Dhimand falon goríbolla, 25 Agost falon goríbolla beggún giyé. Tuáñra kelasor muhábbot gorí no zo dóri. Aiyó tuáñra aiyán hoi mobail sári di cúndor gorí Abdur Rohim sáb huzure munazat dóre diya, ónora engorí diyóre Allar hañsé hañdite hañdite sukú faní munazat zetukkún céc no óiye, totukkún foijjonto Arkanor zomin Allaye hañdi, alhamdulillah, Allah taala hañdibar cúzuk di. Musolmanor itihas nosto goríbolla furana furana jinis ókkol báñgiyóre tosnos gorí félaiye. Ó Arkanor kafer ókkol, Mog ókkol, Bormar Mog ókkol, zibonolla monot rakíba. Arkanor itihas cúdu 1 bosór no, 50, 60, 70 no, 100 bosór no. Sahabaye keram ókkolor zomana óite loiyóre Arkan decór mazé musolmanor sobot asé né náki nái? Sára zibonolla monot rakíba. Sára duniyar kafer ól beggún miliyóre zodi Arkan decór oitijjo, Arkan decór sobot zodi, Arkan decór sinno, musolmanor sinno, eçé musolman aiccé de yián zodi nosto goittó sódde óile, ar kudurot nái, ar cókti nái. Musolmanor itihas fura duniyar anase kanase beggúne sinit faijje. Kemp 18-or zaga yián dekíle uggúa dudór fuaye sinit faribó de. Arkan dec, añárar dec, Arkan dec, añárar dec, añára Arkanor, Arkanor itihas, Arkanor jinis, Arkanor doloin, Arkanor tal, Arkanor filet, Arkanor dheñ, Arkanor somosto oitijjo beggún ainné. Alhamdulillah, zaráre Allah taala e aidhiya gán diyé, zarár dhemake, zarár breine ettór ekkán hédmot goijjé, Allah taala tarár fuainzóre Kuranor háfez, boro alem, boro mufti banai, e maa baf inore Kuranor háfezor baf, alemor baf banai, fuain alem no tákileyó Allah taala ítarare ulamaye keram ókkolore zendilla mortoba ola Allah dibo hoiyé, nobi ólor fore Allah taala manúic inore hácor gorok, amin hoó. قلب معلق بالمساجد. Mere muhtaram dosto buzurgo, somazor mazé endilla kissú deito mon no hoó de, cúndor no lage de manúic ó asé. Ze manúicor thikka sailé fáça, thikka sailé tuáñr thikka, añár thikka, dhikka dami noó. Somazor mazé en kissú manúic ól asé, ze manúicor sentaror mikká sailé manúic íba honódin 10,000 gua thiañ loiyóre somazor mazé dhoóñr manúic kuwalai no fare. Manúic íbar sentaror mikká sailé yó manúic íbare gorifor dhikka lage, matár mikká sailé yó gorifor dhikka lage, cáçor mikká sailé yó, fenor mikká sailé yó, kurutar mikká sailé yó, longir mikká sailé yó, fenor mikká sailé yó, sentaror mikká sailé yó, matá óite loiyóre théng foijjonto sailé manúic íba somazor mazé sádharon manúic, bicí dami manúic noó, yián buzá za. Ó fordanocin maa boinain ól, endilla manúic óileyó kintu manúic íbar kolob Morkos mosjidor mazé muazzin sáfe hoóñtte azan dibou, manúic íbar kolob ikká lotki táke. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, قلب معلق بالمساجد. Manúic íbar kolob zodi mosóitor mikká zodi lotki táke de óile, وقلب معلق بالآذان. Manúic íbar kolob yián azanor sáte lotki táke. وقلب معلق بالأوقات. Manúic íba hala óileyó, niforot mikká óileyó, nacúndor mikká óileyó, manúic íba azan hoóñtte de, manúic íba thaim hoóñtte ikká sai táke de óile, ó fordanocin maa boinain ól, maiyafua íba maikor awaz hoóñtte der, waz forar mazé maikor awaz der né náki no der ikká sai táke, azan der né náki no der ikká sai táke. Sair fañs zon maiyafuain zodi ek sáñte boithók goríyore gom mare de óile, azan dibar fuare fuare ejazot lon sára zodi nomaz foitto golor goi de óile, ó ma ocánti noóis, ó baf ocánti noóis, one hala óileyó, ugly óileyó, beautiful no óileyó, onore zodi ek fallattún de, somazor nami dami manúic beggún zodi arek fallattú de, Hódar kosom gorí hoór, Allah taala onor fallare bari goríbo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, foicár malik, thiañ asé, duandarar honó din honó dhahottún obab nái. Kintu manúic íbar dilor mazé cánti nái, manúic íbar kolbor mazé cánti nái. Bohú manúic beggún asé, kintu somazor mazé lañcito, ofomanito. Bohú manúic kómotat zaileyó, siyar faileyó, fura kemfor lidar banaileyó, somazor membar, siyarmen banaileyó, somazor neta banaileyó, manúic íba neta tákileyó, no tákileyó, neta fonor foreyó, somazor maincór hañsé beizzoti, endilla beizzotta bohú manúic ól somazor mazé asé né náki nái? Fucá asé, kómota asé, cúndorjo asé, dhuáñr bol asé, kintu manúic óle dekíle hañsóttun hoói no failleyó, duró mikkáttun hoileyó, ítar dhuáñ inor honó dam nái, ítar kómotar honó dam nái, íte óilde boro yaba bebsayi. Hoór né náki no hoór? Mere muhtaram dustó buzurgó, tor hañsé kómota tákileyó tor muúntu hoói no faredde, kintu ekká gorí tui zeéñtte 1 gos, 2 gos, 3 gos, 30 gos zeéñtte duré zabi goi, fuçáfuçi goredde beggúne ítattún thiañ tákile ki óito? Ítattún aró nicákur bonda duniyair mazé ar no táibo. Íte dami óile ki óiye? Ítattún aró bouwóre fiça dede, bouwóre zulúm gorede zalem somazor mazé ar no táibo. Tóile buzá zadde, thiañ diyóre ki kina no za? Somman kina no za. Thiañ diyóre izzot kina no za. Fucá diyóre nami ói, dami boni, cúndor boni, pawar di, kómota diyóre manúic ki kina no fa ze? Izzot kina no fa. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, onottún thiañ tákileyó, kómota tákileyó, fucá ola óileyó, cúndorjo óileyó, honó manúic zodi ziyót zai ammade beizzotta uthádde óile, górot zaile bouwe beizzoti goré, somazot zaile somazor maincé beizzoti goré. Añáttu fucá asé de yían ó no sa, kómota asé de yían ó no sa. Ó maiyafua, imam sáfor bibi ó de, imam sáfor bibi óleyó, hótib sáfor bibi óleyó, muháddes sáf, mufti sáfor bibi óleyó, waz goredde íbar bibi óleyó, héd mazi, sáit mazor bibi óleyó, presidentor bibi óleyó, montri sáfor, membar sáfor, siyarmen sáfor bibi óleyó, mone mone ferecani lager, aññí eto dami maincór bibi ónor foreyó, faijja maiyafuain dekká añáre kodor no goré, añáre somman no goré. Ó fordanocin maa boinain ól, zuan morotfuain ól, biyata morotfuain ól, murubbiyaine keram ókkol, somman zodi tuaito mone hoódde óile, kitab ola formadde, fañssán jinis zodi onor bútore tákedde óile, tuñí maiyafua óleyó, morotfua óleyó, fañssán amolor harone Allah taala tuáñre somman dan goríbo, alhamdulillah. Bibinno rewayetor duara sabet asé, Kuran zodi íbar sinar bútore tákedde óile somman dibo, yían añára beggúne zani. Hadisor elóm tákedde óile íbare Allah taala somman dibo, yíano beggúne zani. Sottikaror bebsayi ódde óile íbare sommanito banaibo, yíano beggúne zani. Niyai bisar goredde óile, adol insaf goredde óile beggúne íbare somman goribo, yíano zani. Beggún zani, no zani de honó jinis nái. Kintu ozana fañssán jinis, ziínore añára honó amol buli mone no gorí, endilla fañssán jinisor boyan goríbolla onorar samne aiccí. Fañssán jinis onuzai zodi one amol gorí faron de óile, fañssán amol zodi onor kolbor bútore aní faron de óile, Allah pak Robbul Alamin onor kolbor bútore cánti donor fore fore Allah taala somazor maze, Allah taala femilir maze onore, somazor maze dami dami manúic ól ziínore maincé izzot gore, Allah taala tuáñr namo ítarar bútore camil gorí dibo, alhamdulillah. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, hanor fóñçare kúliyóre yad rakíba. Ek nombor maze óilde, لا تظهر سيئتك. Ó fordanocin maa boinain ól, one guná goijjó, one zettór guná goríba goró na keno, raitor bela goijjó, dinor bela goijjó, guná sára honó manúic nái, guná sára honó maiyafua nái, guná sára honó bebsayi nái, guná sára honó mastor nái, guná sára honó dhaktor nái, guná sára honó injiniyar nái, guná sára somazor honó neta nái, guná sára honó moulana sáb, mufti sáb nái. Beggúnor bútore guná asé. Kintu Allahu sattarul uyub. Allah arhamur rahimin, Allah Rahman, Allah Rohim de tollai. Añí edde onore muhábbot gorí, añí edde onor gunáre cúbai raikké. Allah zodi gunáre zodi zahér gorédde óile, ó musolmanor maiyafua, morotfua, ze maiyafua zinna binna zamair fuare cántir sáñte gúm zaito laiggó, ze morotfua nizor fuaindor cúndoijjo saito laiggó, Abiccor mazé nala dekílam, nalar ek kúlttu ek kúle far óilam tozzar biris diyóre. Tui morotfuar zodi gunar zodi Allah taala sasti de, ek kúlttu ek kúle far óibar somot mazé Allah onore nalat felai donor komota raké. Kintu añí edde onore Allah taala honda ottu hon amol nam diyóre muhábbot goré hoi no fari. Allaye banda bondire eto muhábbot goré, guná goillé guná iyanore Allah cúbai raké, Allah luwai raké, Allah bóle, "Sa, ó banda." Feresta ólore forma, guná lekóiya feresta ólore, "Ó feresta, guná no lekís, añár banda hotokkún entezar goré sai. Añár banda hono céc ratiya uçí Allar hañsé touba goré né sai. Guná no óibo ki, añí zehetu banda banai, zarar feçor bútore mati misrito óibo, zarar feçor bútore oin milibo, zarar feçor bútore faní milibo, zarar feçor bútore batac milibo, oin, faní ar mati ar batac, e sairgán jinis miliyóre zodi hono manúicor feçor bútore geza golédde óile, sairgán jinísore miyai zuwai zodi hono manúic duniyair mazé foida goijjé de óile, manúic inottún guná sader óibo, guná wakiya óibo. Kintu Allah taala bandar gunáre lugai raké, ó banda bondi ól. Allah hoódde, banda bondi, añí zodi gunáre zodi lugai rakí de óile, mazé mazé tuáñr boro guná, sóro gunáre lugai rakí. Kintu banda, tui guná goródde yián kiyólla tui zahér gorós. La takshif, la tazhar sayyi'atak. Tor gunáre tui zahér no gorí, tor gunáre tui prokac no gorí, tor gunar hotá tui bondú bandób ókkolor samne boyan no gorí. Ek nombor ki ze? Gunáre maincór hañsé ki no gorón? Zahér no gorón, boyan no gorón. Ó fordanocin maa bonain ól, mone mone sual uçít fare, añára gunar hotá keéne boyan gorír, gunar hotá keéne prokac gorír? Zena goillé ratiya gorír, maincé no deké fán, duniyar honó maincé no deké fán, honó kiyé no deké fán. Añár guná keéngorí zahér gorír, añár guná keéne bordasto gorí maincór samne prokac gorír? Añár guná to añí honó manúicoré no hoi, añár guná keéngorí manúice sine? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, guná gorónor fore guná keéngorí zahér goré de bóle hoit faro né? Ó duniyar musolman ól, guná goillé añí guná goijjí, añár cehérar mazé bái no uçé añí gunágar de yián. Allah taala duniyar mazé eén kessú nekkar nekkar manúic ól foida goijjé, ziíne onor cehérar mikká sai, one hodún guná goijjó, hotodin na gunar malik, iín beggún sinit fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alai, Hanafi, Shafi'i, Maliki, Hambali, sair imamor, sair mozhabor ek imamor nam Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alai. Allah taala eto takot dil, eto cokti dil, manúic zeétto ozu banaito, ozu banaibár somot mazé hadisor modde asé, ozu banaibár fuare fuare, hát duibar fuare fuare, muk duibar fuare fuare, nakor mazé faní dibar fuare fuare, théngor surgir óite loiyóre nisor mikká dui felonor fuare fuare, banda zeéñtte masá céc goríbo, théng dúa céc goríbo, Allah taala banda íbar gunáre eén goríyore maf goríbo, hatta min tahti azfarihi. Ó ma, one fañs wokto nomazolla ze ozu goró, tobligi sáñti ól, fañs wokto nomazor musolliyane keram ókkol, one ze ozu goittó aiccó, ozu banaibár fuare fuare Allah taala one goijjó de zindigir somosto sogira guná maf gorí diye, alhamdulillah. Ó fordanocin maa bonain ól, Ozu banonor fore fore Allah banda bondinor somosto sogira guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Imam Azom Abu Hanifa dekíto de, banda zeéñtte ozu banaito, ozu banaiyóre ozur faní mukóttun foribar fore fore, át duibar fore fore faní zetukkún meçit foijja no, faní meçit foribar fore fore Imam Azom Abu Hanifa buzito de, íba ín ki sogira guná, ki ín zenar guná, naki sogira guná, naki maáre hoctó diyé de guná. Hon gunár faní zori zargói, ín bóle Imam Azom Abu Hanifare Allah taala dekonor ekkán takot foida gorí dil, subhanallah. Manúic ozu banaibar fore, ozur fanir fore guná zori zaibi sommaze buzí faitto de íba hottór gunágar, ki guná goijjé, hondilla guná goijjé, ki guná gorédde, ínor faní zoredde yián buzí faitto, mere muhtaram dustó buzurgó. Tóile buzí faridde, Allah taala duniyair mazé emon kissú nekkar manúic ól foida goijjé, onottú dekíte moloi sáb onnán no lagibo, toboli sáñtinnan no lagibo, dekíte alabula maincór dhíka lagibo. Kintu aññí edde onek guná gorí zodi endilla manúicor sámne giyí de óile, íba sáñte sáñte buzít faredde banda íba ki guná goijjé. Aññí edde onek guná zahér no goilleyó, aññí guná goijjí de yián to aññí honókiyóre no hoi. Ek nombor guná goríyóre guná zahér no gorón, prokac no gorón, mochúr no gorón. Añár zoban dara zodi no hoóidde óileyó, zoban dara boyan no gorídde óileyó, ó bonda bondi ól, guná gorónor fore Allattún touba no soóde óile, maf no soóde óile, e guná yíanor asór bóle foóila sátor mazé onor cúndor cehérar mazé aiyóre dakka de, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zendilla guná goríba goró, yabar guná goille goró, yabar bebca goille goró, zulumor guná goille goró, nica gazar bebca goille goró, bouwore zulumor guná goille goró, zamaire zulum gorónor guná goille goró, bouwor naformani, zamair naformani, Rosulor naformani goille goró, maa babor naformani goille goró, manúicor hók nosto goille goró, manúicor gibot goille goró, manúicor cekayot goille goró, zendilla guná hók na keno, guná yíane bóle foóila sátor mazé dakka de de, onor cúndor fes asé de, onor cúndor cehérat zaiyóre foóila sátot dakka de. Zodiyó aññí no dekír, zodiyó one no dekíte laiggó, Allaye eén kissú nekkar bonda ókkol foida goijjé, ze nekkar bonda óile foóila sátor mazé onor cehéra dekí buzít fare de one kiyór guná goijjó. Tóile ebar hoón to, one muk dara, zoban dara zahér no goilleyó, kintu onor cehérar dara zahér ói giyé de one ki goijjón? Guná goijjón. Ó bái, buzí no fare falla? Onor cehérar dara one buzí félai, onor cehérar dara one zahér goijjón de, one ki guná goijjón de yián. Tóile gunáre zahér goijjé náki no gorí de? Mere muhtaram dustó buzurgó, guná goijjí de yián zoban dara zahér no goilleyó cehéraye zahér gorá diyé né náki no de? Ó fordanocin maa boinain ól, añár nizor góthona hoóidde ki hoóit faro né? Dhaka Bosundhora Fokihul Millot, sára Bangladecór boro mufti sáheb, Fokihul Millot Mufti Abdur Rohman sáheb huzur rohmatullahi alai, zarár fotowar kitab añára nize fori, zarár usul onuzai zibon salai, zarár nosihot onuzai zibon salai, zarár doros hásil goríbar cúzuk no faileyó, tarár sáttro ókkolottún foriyóre añára zará mufti kuwalair. Mere muhtaram dustó buzurgó, Fokihul Millat Mufti Abdur Rohman sáheb huzur rohmatullahi alai huzuror dorbaror mazé zeéñtte duwa manúic ek sáñte golér, ekzone, duizone, dunúzone miliyóre, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Musolmanor sáñte sákkat goríbar somot salam don wajib, salam don sunnot, salamor juab donnan wajib. Ekzon arekzonor sáñte dehá goille salam don, yián ekkán musolmanor hók. Ek hádisor modde fañskán aiccé, ar ek hádisor modde sówan hádisor modde musolman ek musolmanottún hók faibo hoiyé. Ere bútore óilde, "إذا لقيتم بأخي المسلم فسلموا." One zodi onor musolman báiyor sáñte zodi sákkat óiye de óile, Musolman bái ibáre "Assalamu alaikum wa rahmatullah" en hoiyóre salam don. Huzur rumor mazé boiçá asé, duizon eksáte miliyóre zeéñtte salam diyóre huzuror dorbaror mazé ufostit óiye. Ekzone salam diyé dé, salamoré kamel gorí diyé. Salamor kamel keéngorí ze? "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ekzone sógi torikale salam diyé, ar ekzone sógi torikale salam no de, salamoré oddek gorí diyé. Otóba salamor honó edda háttun cubai raikké aste gorí hoiyé. Salam hone aste gorí hoiyé yían no deké, hone boro gorí hoiyé, hone sógi gorí hoiyé yían no deké. Huzur arekzon loiyóre hotá hoóat accíl, kintu duizon zeéñtte kamarar mazé salam diyóre goillé, zibáye salamoré oddek gorí diyóre goillé, Allar woliye formadde, "Tuñí añár rumottún ehón bair ói zogói." Ehón ekzonor rumottú bair gorí diyé, arekzon rumor bútore goillé. Salam kintu tarár rumor bairttú diyé, huzure deké fán ki no de? Salam no de. Salam hone kamel gorí diyé yían huzure no deké, hone nakamel addainna gorí diyé yían huzure no deké. Ó fordanocin maa boináin ól, kintu kamarar mazé golonor fuañre fuañre, rumor mazé golonor fuañre fuañre, huzuror samne zaiyóre zeéñtte dunúzon boiccé, huzure ekzonoré hoódde, "Tui bair ói zagói, tui añár rumottún bair ói zagói." Arekzon zibá salam kamel gorí diyé, íbaré hoódde, "Tui boi." Erfore huzure hádemoré fañsádde, zibá bair ói giyói, íbaré ekka Allar nobir sunnotor kun han mariyóre aitó hoó. En hoiyóre hádeme buzít faijjé, one golibar somot salam diyó né náki no do? Íbaye formadde, "Añí salam di." Hoódde, "Niccói tuáñr salamor mazé gulmal óiye. Huzuror dorbaror mazé salam zodi addainna dódde óile, Allah taala huzuroré elhamor maiddome zanai de, subhanallah." En hoiyóre íba zeéñtte salamoré kamel gorí di, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Salamoré kamel gorí diyóre zeéñtte rumot goillé, huzure buá garaiyóre hoódde, "Allar bonda, tuñí salam diyó né náki no do, añí tuáñr zobanottú no fúni, kintu añí tuáñr cehérar mazé dekídde, tuñí añár dorbaror mazé aite salam kamel no do, salamoré ordek diyó." Subhanallah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, tóile añára beggúne buzít faridde salam eddók dileyó, salamoré kamel gorí dileyó, ratiya guná goilleyó, dinot goilleyó, zunab foijjá raitot goilleyó, oñccá raitot goilleyó, ze honó halotor mazé maincé deké fán, no deké fán, otóba duniyar honó maincé no deké fán guná goilleyó, duniyar mazé Allah taala en kessú woli ól foida gorí raikké, ze woli óle onorar cehára dekíyore, one ki furana gunágar náki notun gunágar, one guná bicí goijjó náki hom goijjó, ín beggún buzít fare, subhanallah. Yián honó zanibólla wahir zorurot nái. Allah honó honó ulamaye keram ókkol ba murubbiyane keram ókkol dami dami, nami dami kissú Allar auliya keram ókkol emon kissú Allah raikké, zaráre elhamor maiddome yó bout kissú Allah ki dede asé, zanai dede asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one azinna binna nek amol gorír, háraf amol gorír, boro dóronor honó háraf amol goríyore mere muhtaram dustó buzurgó, honó hokkani alemor samne zaite ekka dilor mazé toço baniyo, honó buzurgor samne zaite ekka dilor mazé thopka háiyo, añí guná goijjí de yián honó alem íbar samne zaher óibo né? Ó mere muhtaram dustó buzurgó, aijja 1 bosór no, 3 bosór foijjonto uggúa nek bonda nizor bútore eto boro guná asé, ze gunar bornona gora no za. Azinna binna fún diyóre hañde, "Huzur, añí ekkán eto boro guná gorí, ze guná onor samne prokac goitté corom lage." Añí hoódde, "Tuñí ki guná goró? Tuñí hondilla guná goró? Arekka cehéragan deháiyore ekka bornona do." Aijja 3 bosór foijjonto azinna binna dua cíkka lo, mosala mosail buzai lo. Huzur, añí guná yíanottún basi tákibolla ki amol lan goillé Allah añáre basai rakíbo? Ín fusár goré, kintu bonda ehóno foijjonto cehera no dahá. Maiyafuain no, morotfuain no, cehera saibolla íbar hañsé añí abedal gorí sai. Íba hoódde, "Uzur, añár cehera daháitam no, añár hotágan fúniyóre óne ekká añáre juab diyó. Ki amol goillé añí zenar gunáttun basi faijjum? Ki amol goillé añí lewatotor gunáttun basi faijjum?" Duniyar mazé dhoilla bodhoilla guná ókkol asé. Hon amol goillé añí, añí ki amol goillé gunáttun basi faijjum, añáre ekká óne boyan gorí do. Mere muhtaram dustó buzurgó, manúic íbare cúdu ek silla no, ek bosóror bútore 3 bosóror mazé tinná silla háçaibar bebosta goijjé. Ek silla háçibolla thiañ nái, nize foicá dilam. Erfore uzur, ek silla háçanor fore añí guná yíanottún firi ai no fari. Manúic íbare tin sillar mazé foóñsai, tin sillat zaiyóre sokór faní félai félai hoór, aziya tin sillar, dui sillar 15 din foijjonto céc ói giyói. Añí ac foijjonto guná yíanottún firi ai no farir. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, bonda íbare añí bar bar hoóidde, "Ó Allar bonda, ónor ceheragan ekká añáre dahó." Ek silla céc ói zargói, tin silla foijjonto céc óibar hañsé ói giyói. Óne ki gunár mazé cámil asó? Allah taala Arhamur Rahimin. Bonda zettór guná loiyóre Allar dorbarot házir ók na keno, Allah taala bonda íbar guná yíanore Allattún mone hoódde óile Allah muhurtor bútore maf gorí dit fare, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, guná goijjé dóri guná yían hottór guná, ónor guná yían ki Uhudor fahárottún aró bicí boro guná óibo néki? Zodi fahárottún aró usol fahár, usol fahár boni giyói néki guná yían? Óne deikkó de sokórer raijjo fahárottún aró bicí dhoóñr gunár malik boinno néki? Óne zettór gunár malik ók na keno, Allah hoódde, "يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." Ó bonda, duanot boi boiyóre zuittó laiggó de, guná keéngorí maf saiyum? Tobligor cáñti tin silla zonor foreyó gunáttun firi ai no farór. Ek silla céc ói giyé, gunáttun firi ai no farór. Ek din baki asé, dui din baki asé, tui azmo bil jozmo goríbi. Añí Allar bonda, añár ham óilde mazé mazé ari no faille guná sadaron. Allar ham óilde, "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allar ham óilde bonda zettór gunár fahár loiyóre Allar dorbarot házir ók na keno, Allah bonda íbar giriyazarir mikká sai, sokór fanir mikká sai, bonda zeéñtte nirobe hát uçáibo, manúicor sámne hát uçáite córom lager. Cúkkurbaror din imam sáfe munazat goille sokór faní foitté córom lager. Maincé tec maribo, íte keéngorí sokór faní félassó. Duniyar zargua ham beggún goré. Aziya cúkkurbaror din guná maf saádde keéngorí hañdessó. Eén hoibó bóli bonda cúkkurbar din hañdi no faros. Cúkkurbaror din asóror nomaz zeéñtte céc óibo, Allar nobi hádisor modde formar, mogorifor de asóror dormiyan yíanor mazé ترجى فيهن, cómoi yíanor mazé acá gorá za, Allar hañsé honó bonda zodi hát uthá, Allah, Allah, cúkkurbaror din manúic asé de yíanolla córme ónor dorbaror mazé no hañdi Allah. Asóror nomazor fore manúic zar zar bebsar mazé tete lagi giyé, zar zar góror mazé te foóñsi giyé Allah. Danda háttun manúic nái, banda háttun manúic nái, muúntun manúic nái, fisónottun manúic nái. Añáttin aró oforad pitibir zominot nái. Ai Allah, onor dorbarot dui hát tulilam Allah. Duniyar somosto doroza beggúnottún mayus ói giyé Allah. ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرا الٰہی، غرقِ دریائے گناہ ہم، تمہیں دانی و خود ہستی گواہ ہم۔ Ai Allah, Arkanor zominor mazé accílam de, goru sór accílam Allah. Arkanor zominor mazé dhahañt accílam, nicákur accílam. Arkanor zominor mazé zenakur accílam. Arkanor zominor mazé no gorí de endilla honó ham nái. Kemfot aiyóre sári no farir, maramari, dhahañti gora, suri gora, zulum gora, sók bandi loi za, honó has bát no di Allah. Onor dorbarot hát tullí, sók bondo gorí zeéñtte Allar dorbaror mazé duniyabi hotá beggún bad diyóre Allar sáñte mulakat óibo Allah. Hái Allah, pitibir zominor mazé honó manúic nái Allah. Hái Allah, Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur dorbarot giyé ferot di Allah. Hozrote Umoror dorbarot giyé ferot di Allah. Somosto sahabaye keram ókkolor dorbarot accílam, ferot di Allah. Onor nobi Muhammod foijjonto ferot di Allah. Usol paháçor dorbarot aiyóre onor dorbarot hát tullí Allah. ہر طرف سے خاک خمخوار و تباہ، اب تو لیکن نہ پڑے در پر تیرا۔ Onor nobi Muhammode foijjonto añáre taçai diyé, ferot di Allah. Hái Allah, añáttun honókiyór dorbarot zaibar nái. Añí yaba bebsayi. Hái Allah, e zena gorí maiyafua morotfua. Hái Allah, somazor honó cúndori maiyafua bad no di Allah. Somazor honó morotfuain bad no di zulum goijjé Allah. Hái Allah, honó manúicoré bad no di, honó cúndori maiyafua bad no di Allah. Maiyafuaindóre tuhumot di diyóre biyar górot zaito no di Allah. Añí oforadi bonda, onor dorbarot aigiyói. One zodi maf no goron de óile añí zaiyum hoçé? Bonda zodi cukkurbaror din asóror nomazor fore mogorifor age cómoi asé de yíanor mazé Allar dorbarot kande de óile, Allah bóle bonda íbar gunáre beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allah hoó de bonda, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó bonda, tottún aró naforman bonda kiyó nai deri, tui zodi Allar dorbaror mazé zodi nirobe boi boi, manúic tákile hándani no aibo, nirobe boi boi Allare zeéñtte hoibi Allah. Somazot zaile maincé senthal loi suaraito sa, boro bái sóño báiye dei no farer, góror maincé dei no farer. Ai Allah, añí niforoti bonda boni giyói. Ehón onor dorbar saittam no. Zetukkún foijjonto one añár kolbor mazé elham no dhalo, bonda tor guná maf goijjí. One añáre zetukkún foijjonto kolbor mazé elham no dhalo, añí gunágar bonda, onor mosjidottún bair óitam no, one añár kolbor mazé awaz do, añár kolbor mazé uggwá dakka do. Ó bonda, añí tor guná maf goijjí. En hoiyóre zodi Allar sáñte azmo bil jozmo goró de óile, añí Allar sáñte wada gorí hoit fari, Allaye hoiyé de, "أنا عند ظن عبدي بي." Allah hoó de, bonda zodi añí maf goijjum de yíanoré yakin rakí, tin sillattún ferot no aiyé, sillattún ferot no aiyé, bebsa gorédde bebsattún ferot no aiyé, hándani goi, hándani sári no de, mosjidor kuna no sáre Allah. Añí bebsat óile ki óiye, bebsar mazé one dekto raiggo, manúic nai, besa kina nai. One añár gunáre maf gorí do, en hoi ferot no aiyé, hát lamai no fela. Allah hoó de, bonda, tui añár uore tawakkul goijjós, bála guman goijjós, bála guman goijjós de etolla añí tor guman onuzai añí tor zindigir guná maf goijjí, alhamdulillah. Etolla hoó de, bonda, لا تظهر سيئتك، لا تكشف سيئتك, tor gunáre tui zahér no gorí. Tor guná tui zoban dara zahér no goilleyó, tor fese, tor ceheraye, tor azaye johare proman gorédde, dolalot gorédde, tui dhoóñr gunágar bonda. Córile zahér no goré ze, zobane zahér no goilleyó, bout manúic cúndor accíl age. Ehón dahá zar de ki ebbere fúana mazannan fatla ói giyé, héngla ói giyé. Ehón maincé góror mazé, farar mazé, kunat boi boi, ó nalar hañsé duan hodún asé de, ére boi boi sinta gorédde, íte to age eto cúndor accíl, ehón din din fúai giyé zargói. Íte age cúndor accíl, gól, ki hoó de, fiting accíl. Córilor gothón hoto cúndor accíl, íte din din fúai giyé zargói. Ar ekzone hoódde, "Ítattú zoma táito nái de fua giya, mota táki íta, ítar bútore kessú zoma nái." Ar ekzone hoódde ki, "Ítattú zoma táito na, amanot ar héyanot no táito na, amanotdari táito na, Allah ítare cánti rakíto, cústo rakíto. Ehón amanotor héyanot zehetu ítattú sáder ói giyói, cúru ói giyói, íte hotodin yá añçi faredde yá, théng ekkán nalar ekule, eçe nalat hodún bit no de, hodún intu uzu gorí añçi fare, hodún añçi no fare, saiyó na. Hodúne nalar biçí battún bóur urai duñrit fare. Ar hodúne nalar biçí battún cúndor gorí añçi no fare, théng iyót ekkán dile ekul ekkán, ekul ekkán, ekul ekkán di, yá to ekul ekkán, ekul ekkán ekkán di faredde. Samne ekkán cómoi aibó de, íte mone goríbo de biçor uore ki diye, théng diye, kintu théng iyan diye de hoçé? Nalat diye de hoçé? Mone goríbo de théng ekkán hoçé diye? Biçot, biçot, nalar biç. Kintu théng iyan zaibo de hoçé? Nalat. Eilla ekkán cómoi ai zaibo. Bonda zehetu guná gore bóle, bondar rok nosto ói zagói bóle, ki nosto ói zagói? Rok bóle durbol ói zagói. Rok ki ói zagói bái? Manúcor rok haça zaile, cá rok zodi nosto ói zagói, tóile mane ki za? Manúc mara za. Tóile rokor ekkán ki asé? Cókti asé, connection kothin asé. Manúcor théngor fisónor gusíba haça zaile mane ar añçi no fare de no né? Manúc mara za hono hono cómoi. Kiyá? Rok íbar mazé ekkán takat, otoco rok íba norom. Rok ki ze? Norom. Rok norom, kintu rok íbar bútore Allah en ekkán takot, en ekkán kudurot sristi gorí diye, fura rok íbaye manúc íbare sokto raké náki no raké de? Añçi beccót góror mazé, mazé mazé ki hoó de, théngor gusor rok uggúa asé dé, fisóttu na fol mori rottú íba dóri saiyó na, dóro. Íba muloto honó dóro no, íba mori giyé de, ki hoó de, zor gela giyé de, goru toru dóri saiyó na. Rok íba honó muloto dóro no. Allah íbar ekkán takot, kudurotor ekkán cókti diyóre, rokto ebong roktor fúañre calcium diyóre, rok ínore ki raikké? Allah taala sokto raikké. E rok ín bóle norom ói zaigói, bonda zeéñtte ki gore ze? Guná gore. Bonda guná goille córilor rokto ki ói zagói? Córilor rok durbol ói zagói, rok durbol ói zagói. Rok zeéñtte durbol ói zagói, théng ekkán ekule arekkán hoçé nalat fori zagói. Etolla bonda zoban dara zahér no goilleyo, bondar córilor azai johare, bódiye fidinge hoódde ki bonda íba ki gore? Guná gore. Óbe bonda íba ki gore? Guná gore. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, cánti saito mone hoódde óile, izzot saito mone hoódde óile, hoón amol laibo ze? Fañskán. Ek nombor ki ze? Guná ki no gorón? Yad raikkón gó bái, guná ki no gorón? Zahér no gorón, guná zahér no gorón, maincór muúntun prokaicco guná no gorón. Zahéri bahéri guná zodi onottú táke de óile, one duniyar honó zagar mazé ki no faiban? Cánti no faiban. Ó bái, sók dahá mukósto, ki hoó de, muki azi, muki azi guná goitté goitté, commandership, leadership, dami manúic, bout nami dami manúic, zeéñtte fác ói giyói, leader í hoikké dái ói, asé né náki nái? Etodin dami accíl, bout dami manúic accíl, zeéñtte fác ói giyói, íbar leader í hoikké dái ói. Éilla duniyar mazé bout asé né náki nái ze? Bout nami dami manúic, luwai luwai goitté goitté Allattún ar bordac no óiye, Allah ki di félaiye? Zahér gorí di félaiye. Óba ki di félaiye? Allah zahér gorí di félaiye. Tóile zahér gorí diya zeéñtte cúru óiye, bondar guná zeéñtte zahér óiye, bonda íbar izzot nosto óiye náki no ze? Etolla hoódde izzot zodi saito mone hoódde óile, cánti saito mone hoódde óile, ek nombor mazé amol óile tor gunáre tui honódin zahér no goríbi. Zahér goródde óile kiyamotor maçor din guná yíanor zedún maincór muúntu tui zahér goijjós, ín beggíne bóle kiyamotor maçor din sákki dibo, nauzubillah. Ó Allah, guná yían goijjé de yían sóhi, añára ki así? Sákki así. Zahéri bahérir gunár bislecón tahkik gorédde muhaddisine keram ókkole, manúic ókkole maik sári di, mobail sári di, em sári di, gan fúne náki no fúne ze? Eçé ebbe no fúne falla de. Em sári di, maik sári di, fida sári di, keset sári di, manúic ókkole mobail sári di, gan fúne náki no fúne ze? Ó fordanocin maa boináin ókkol, headphone-or thiañ no tákile, maincór hañsettún átthaniyoré headphone kini loiba. Ehón zehetu gunáttun basibar cúzuk nái, eén honó maiyafua nái, eén honó morotfua nái, gunáttun basibar de eén honó maiyafua morotfua nái. Ekkán headphone 60 thiañ, 50 thiañ, 70 thiañ, 80 thiañ, 90 thiañ, 100 thiañ. Nami dami zodi headphone zodi kinto sódde óile, Hanor mazé dára golai diyé fán hodún manúic ókkole hedfon golai diyé de deikkó né ki no dekó? Hanor mazé hodún maincé uá, biyar mazé bát tat hái baade uá, dat gutóni ekkán eçé bazai raké, hanor uore bazai raké. Hone añzi zaibo buli eriya. Sul lamba óile sulot bazai raké, beçiyainde sulot golai raké, morotfuainde hodúne sulot golai raké, hodúne hanor uore dáraiyán bazai raké, gusto hái baade gutáibolla. Yá endilla kissú manúic ókkole dat gutóni bazai raké fán, hanor mazé hedfon golai diyóre soler né náki no soler? Ítarar nán ekkán dami hedfon kiníba. Zodiyó dhaktori ola hedfon zodi hanot dedde óile manúic íbar hanor fóñça nosto, manúic íbar córil nosto, manúic íbattún dhoilla bodhoilla biyaram. Sorbo obostái hár halotor mazé ze somosto manúic ókkol hanor mazé iyarfon diya tákibo, manúic inor dhemak nosto ói zaibo, sokor zuti nosto ói zaibo. Hanor bútottún batac gole, hanor bútottún batac neele, hosora neele, one zodi 24 gónthar mazé 10 góntha, 5 góntha zodi hanor mazé iyarfon rakón de óile, manúic íba hotodin fore han yián nafang boni zaibo. Zodiyó nafang bone, tarforeyó bála hedfon kiníba, iyarfon kiníba. Kiyólla hoit faro né? Onottún zodi nas gan saito mone hoódde óile, hono hono somoi manúic ókkol gunar mazé saá der. E guna yiánor mazé onottún cámil óibar somot mazé one hedfon golai diba, iyarfon golai diba, zeno onor dháke onor bibi bacca asé, onor dháke onor duanor manúic asé, onor dháke onor góror manúic asé. E manúic inor hanor mazé ganor awaz fúniyóre zeno kiyamotor maçor din onolla sakkí no bone. Bout bála, bout bála, bout bála. Iyarfon golai diyóre nize fúnonnan bicí bála. Zodiyó gunar haz, gunar hazor mazé yiánor mazé hom guna óibo, kiyóttin aró maik bazaiyóre cóto cóto maincór góror mazé nas ganor awaz fúnaito laiggó. En bazaiyóre cóto cóto manúic ókkolor góror mazé nas ganor awaz fúnaito laiggó. Mobail sári diyóre duanor manúic ókkol beggúnor awaz fúnaito laiggó. Ói somosto manúic ókkolor hañsé bicí afsus lage. Ze somosto manúic ókkole duanor mazé tibi sári diyóre nizor foicá hóros gorí, duanor mazé em sári diyóre nizor foicá hóros gorí, maik kini aniyóre futor biyar mazé nas gan goríbar somot mazé Hindi filim, Bangla filim, Barmis filim, Ingilic filimor awaz dito laiggó de musolmanor maa boinain ókkol. Onolla bicí afsus lage de hotá. One nize guná goittó goródde gorór, somazor manúic beggúnore kella gunar mazé cámil gorór, ar kiyamotor maçor din Allah sakkí banor. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, لا تكشف، لا تكشف سيئتك ولا تظهر سيئتك. Onor gunare one zahér no goijjó, onor gunare one no fulaiyó, one nize nize goró, oinno manúicore one sakkí no banaiyó. One zodi sakkí banon de óile, hotodin fore zeéñtte one mosjidor sobafoti óibolla cesta goríba. Manúic ókkole zane de sobafoti mani, somazor neta mani, somazor mazé zoto háraf haz goredde manúic ókkol asé, beggúnore bañdá dibolla zimmadar tiyagara de. Cúdu thiket surai dibolla no, siyasi ofisaror mazé, siyasi ofisare zodi dhakedde óile miting goríbolla no, fulic sufar mohodoye dhakedde óile miting goríbolla no, endilla bibinno decóttu zodi hono NGO aiccé de óile, ítarar mitingor mazé boibolla no, cúdu ínolla onore mazi banaiye de no, cúdu ínolla onore lidar banaiye de no, zimmadar banaiye de no. Somazor mazé hono córiyotor mukhalafoti haz gore, ín beggúnor mazé bañdá dibolla yó onore zimmadar banaiye. Mosóidor mazé zodi e bosór mazi hon óibo, zimmadar hon óibo, mosóitor zimmadar, mosóitor komitir zimmadar hon óibo, en hoódde óile, goto haliya dekílam mosóitor bútore emon maramari, emon dóradóri, dó kiris loiyóre ekebare haçahaçi foijjonto cúru ói giyói. Midiyara lekédde, raitars ókkole lekédde, maramari kiyólla óiye de hoit faro né, mere muhtaram dustó buzurgó. Somazor sobafoti óibolla, mosóitor zimmadar óibolla, mosóit komitir zimmadar óibolla, hodún baiccé ekzonore ar hodún hoódde ítare, komitir zimmadar maintam no, ítare somazor mazi maintam no, somazor sordar maintam no. Íte kissúdin age mosjidor imam sáfor gaa mazé át tuille, nauzubillah. Ítare zimmadar banaitam no. Íte kissúdin age, hoyek bosór age ulamaye keram ókkolor birodita haz goijjé, ítattún iman fatala óigiyé. Iman fatala óigiyé de manúic uggware keéngorí zimmadar banaiyum, keéngorí lidar banaiyum? Ziba fañs wokto nomaz foitto mosóidot no aiyé, ibare abar mosóidor zimmadar keéne banaiyum? Zibar góror bútore beggún hárami foicá, halali honó inkam nái, manúic ibare halali jinisor zimmadar keéne banaiyum? Manúic iba 24 gónta zenar mazé cámil táke, gunar haz, nek hamor keéne zimmadar banaiyum? Eén hoiyóre onor izzot táibo né, náki zimmadari izzoti felastik boni zaibo? Kiyá? One eén guná goijjó, ze guná duniyar manúicor sámne zahér óiye, one zahiri bahiri guná goijjó, one guná goijjó de yían manúicor sámne prokac goijjó. Etollá onor izzot to duror hotá, ekka ekka izzot accíl ín foijjonto felastik boni giyé no náki no za? Etollá hoódde izzot zodi saito mone hoó, beijjotittú basiyóre zodi izzot wala bointo mone hoó, azi óite loiyóre ek nombor amol, guná goríbi de yían hozzon miliyóre zahér no gorí, hozzon miliyóre no gorí, guná zodi goitto mone hoó, guná gorón to jayez nái. Honó harone zodi gunar mazé zodi cámil óigiyoi de óile, eka eka goríbi, hozzon miliyóre no goríbi. Etollá zuún bazaror mazé duainna ókkol asé, kompiutaror duainna ókkol, añára akku tará bodda tará, eçé gura gura fuain to boi asé de, kompiutar subida nái de, ma ítara bebsát buwa gálai de náki no de? Ó fut za, memori download gorí dibi de. Ki download gorí dibo de? Memori download gorí di, memori download goitté zaiyóre mar yíano download gorí félai memori, bafor yíano download gorí di, ítar yían to age óite download goijjé asé. Maincór memori download goitté goitté góror femilir beggúnor memori ki óigiyoi? Download óigiyoi. Ebar zeéñtte biyar cómoi aiccé, bou saite giyé, foicá óigiyoi, wa, memori download goitté goitté uggwá thiañr malik boni giyé, foicá. Zeéñtte bou saite aiccé, hoóde ítar eçé memori háli nái, memori ki goijjá? Download goijjá, memori háli táile ene zerbo dit faridde. Ehón memori beggún download goijjá, eçé beçiyaine za memori download goríbolla, morotfuaine za, maiyafuaine za, guraye za, buraye za, zedún beçiyain giyé, beggúnor sóbi ítar kompiutaror mazé. Zedún beçiyain giyé, beggúnor nombor ítar eçé. Íte memori download goitté, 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 ítar memorir mazé ar ki nái? Háli zaga nái. Memori ki nái de? Háli zaga nái. Etollá mere muhtarom dustó buzurgó, bout duainna ókkol asé, ó báiyain ól, onor zindigi one nosto goitté to goitté laiggón, one aró kissú maincór zindigiré nosto goitté laiggón. Manúic besa kina ekka hom mikká ófan lagilé, ziín kompiutaror duan asé dhoóñr dhoóñr, ebbe gan íba dibo de, Hindi gan ekka dhoóñr dhoóñr gorí dibo, fúçe fan dhum, dhum, dhum fúçe fan gorí dibo. Manúic or mazé zafan, kastomar zafan, abas aró dhoóñr gorí diye. Afsúsor hotá, zará ganor foti bicí muhábbot wala, nas ganor foti bicí dil duñre, nas gan zoto dhoóñr gorí de toto gom lage. Ó duniyar manúic ól, duniyar mazé zodi honó manúic Allar naforman bonda zodi tuáñttú saitó mone hoódde óile, abar ítar muúntu zai tui naforman bonda no hobi, kompiutar guna mari dibo muk sáibe dóri. Mone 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 bábi de kompiutaror duanor sámne zai. Íte zodi bibinno bazaror mazé de de sura Yasin, duniyar honó kari sábore ín de de no. Eram Corifor Abdur Rohman Sudais sáb damot borkatumul aliyar keraat de de bere. Biccor sobsaite boro imamor keraat de bibinno bazarot 7ta foijjonto Yasinor loi ítar ek ki hoó de goli ibár mazé manje awaz fúna no za fán, hotá hoi no fare fán. Saudi Arobor imamor ki fúne de? Keraat fúne de. Ekka ekka bel uiththé mikká óile mikká, toblig ola zendilla ecrakor nomaz fore, íte eçé, ítattún uggwá thaim asé. Hotún ki foribó? Toblig ola Allar woli ól zetukkún hotún ebadot goríbo, hotún fozoror nomaz foribó, hotún zikir askarot tákibo, hotún óile ecrakor nomaz foribó, hotún óile cástor nomaz foribó uggwá, nekkar maincóttu zendilla tortib baindá asé, damicor fua ítattún ekkán tortib baindá asé de ki, foila essát ki dibo? Eram Corifor imam sábor keraat dibo. Abar ar hotún ki dibo? Ki hoó de, kawali dibo, cer dibo. Eska gorí bel uçé fán lagilé, ecrakor thaim óile, Allar surot maribo de Hindi film, ki hoó de, Burmese film, English film, Bangla film, Burmese film dite, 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 ó cúndori diba, kaka añçi zargói, zamai bidec, mobail ettór asé, buañr di mobail. Loi memori gán asté gorí kúliyóre, zar eçe Hindi gánor ekká than bicí cúndor dehá zar, iyót zaiyóre memori gán zaiyóre download goré. Muhtaram dustó ahbab ól, e naforman manúic saito mone hoódde óile ítar iyót zaiba asté gorí. Nohoibá tui naforman bonda, fuçafuçi nogoríba, kes kúliba faillé ebbere. Mone mone zai hoibá de, "Allah, ó Allah, one saitan bóli añáre, ite nán uggúa kompiutar loiyóre dini din bór añáre buá gorai faittá." Ó, kompiutar ola guccá no óiyo, saiyó. Waz ín bicí bair óilo to. Giya ke hoóde midiya ola furai zagói, waz añáre inore haçi haçi ore kiyé dok gore, kiyé uldhai fela, kiyé beçiyain ani de, kiyé hoóde beçiyainor muk kúli de, kiyé beçiyainor muk sailé sok kúli de, hoto zone hoto dhoilla gorí gorí de. Sola zaibolla, hoto tortib gorí fela, boyan gorér de fordar boyan. Kintu boyan ín zará YouTube or mazé ki gorér, nocor gorér, foilar, ítara fordar kúli der. Ítara ki der ze fordar kúli der, étalla zedún midiya ola asón, Allar waste, onorar hañsé ekkán abdal tákibo, onora añárar boyanore, añára dekí dúre cátkaniya foijjonto boyan ín sare, cátkaniya midiya, cátkaniya Sitangor YouTube ot foijjonto boyan ínore haçi loi loire saredde bout asé, bout bicon, bout endilla boro boro channel or mazé boyan ín saredde asé. Allar waste onorar hañsé abdal, zibonor mazé onora maiyafuaindóre añárar ki hoóde background hoóde no ze, mobailor mazé Allar waste maiyafuaindór sóbi ana foillé maiyafua íba cúndor dehá zaibar noó. Maiyafua íbare fordar sáte, fordar boyan gorédde óile, maiyafuaindór boyan gorédde óile, icára ingite maiyafuaindór nokcá ana za, taó abar beforda gorí noó. Maiyafuar cehára dehá zaibar noó, maiyafuar sok ebbe fánda fánda gorí dehá zaibar noó, maiyafuar cehára, maiyafuar muk, maiyafuar hát dehá zaibar gorí noó. Ekebare fordar sáte, cúdu forda noó, maiyafua íba hontú uñsol nisol ín uddá dehá no zaibar gorí anilé aniba, Allar waste, ar noóile maiyafuar uñsol nisol dehá zaiban, maiyafuaindór át dehá zaiban, maiyafuaindór nok dehá zaiban, maiyafuaindór cehára dehá zaiban gorí Allar waste ulamaye keram ókkolor boyanor sámne ki no aniba, maiyafuaindór ceháráre beforda gorí no aniba. Ín ekkán kobira guná, ín ulamaye keram ókkolor boyanor ehanot, Kuran hádisor ehanot. Étilla Allar waste endilla gorí ki no aniba, maiyafuaindór ceháráre bedorobilla gorí no aniba. Yián buzáibolla saidde mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye onoré hoddúr muhábbot goijjé. Ó Allah, Allaye saitó bóli añáre yó. Ó, yián hoibólla saidde kompiutar ókkol, zará kompiutar sola, beggún hono endilla najaiz torikale ki gorédde nái za, soledde nái. Bout kiyé nas gan no fúne, gan no fúne, cúdu maincór hédmot gorédde. Endilla bicí asé. Allah taala ítarar kompiutaror hédmotor mazé borkot dan gorouk, amin hoón. Zará dukan óde, binna esát ecrakor thaim ón foijjonto ekkán sole, cástor thaim ón foijjonto arekkán sole, yárfor arekkán sole de ziíne dukabazi goré, Allah taala ítarare hedayot nosib gorouk, amin hoón. Zará sóki torika loiyóre naat, hamd naat, Kuran, hádis, boyan ittadi loi kompiutaror mazé hédmot gorér, ba duniyabi laine hédmot goilleyó najaiz torikale hédmot no gorér, Allah taala endilla kompiutar ókkolor kompiutar salar mazé Allah taala borkot dan gorouk, amin hoón. Endilla leptop ókkolor leptop salar mazé Allah taala borkot dan gorouk, amin hoón. Hás gorí ere zedún senel asé, senel ín añí beggún siní, beggúnore zaniyó. Itará, itarar mobailottún añí acá gorí de, honódin endilla bedorobilla najaiz torika loiyóre tará mobail diyóre endilla nas gan bair goijjé de no dekílam, alhamdulillah. Allah taala e zedún senel ókkol onora dekté lage beggún Baluháli rikká dikká acefacora. Ín cúdu ulamaye keram ókkolor waz sáre de, boyan sáre de, hamd naat sáre. Zemon aziya dekílam de 25 Agost falon goijjé de, dekílam de, ek mobail ola zará kemeramen ola asé, itará bicí mehénot goijjé dekír. Añí cúru céc sailam, madrasar mazé kissú fuain suain asé. Eçé madrasa, kemfor bútore zedún madrasa accíl, úntu cúti diyé. Kemfor baire zedún madrasa asé, añára ze madrasat forai, eçé onorar fuain asé de, muhtaram dustó ahbab ól. E fuain ínore sámne loiyóre, mobail sári di, kelas bondo gorí, sári diyóre, Abdur Rohim sáb huzure dua gorédde Arkanor musolman ókkol. Fuain ínore hoódde dhakiyóre, fuain, tuáñra to kemfot góli no faro, tuáñra kelas bad no do, kemfot asé de iyune dimand falon goríbolla, 25 Agost falon goríbolla beggún giyé. Tuáñra kelasore muhábbot gorí no zo dóri. Aiyó, tuáñra aiyán hoi mobail sári di cúndor gorí Abdur Rohim sáb huzure munazat dóre diya, onora engori diyóre Allar hañsé hañdite hañdite sukor faní munazat zetukkún céc no ói, totukkún foijjonto Arkanor zominolla hañdi, alhamdulillah, Allah taala hañdibar suzuk di. Házir no óileyo, kintu huzuror munazat dóri diya sukor faní fuaine hañder, añí hañdir, beggúne hañder, fuain tuáñra bútore góli cómoi di no faro deri. Dekó, Zaibar cúzuk no tákile dekó, iín sailé Arkanor fuzzíyan ókkoltú Arkanor muhábbot bare. Arkan decór itihas somporke honókiye gobecóna gore dekílam de, alhamdulillah. Ekkán zaga, hon zagat hon zani. Arkan decór mazé zedún oitijjo ókkol accíl, mosóit, madrasa, hoçé Arkan decór sóbut ókkol asé. Zaga yíanor nam ki nam diyón de onora? Arkan decór mazé mosóit hoçé accíl, doloin hondilla, Arkan decór mazé nakol hondilla accíl, íinor ekkán gór banai diyé hoçé de? Ji? Kemp 18, théng háli ni de? Kemp 18. Kutufalong no de kemp 18 yían? Kempor nam ki? Théng háli né Baluháli yían hoidde? Baluháli yían hoidde. Baluhálir mazé ze ekkán ki hoó de, jadugoror moto bibinno zagar mazé jadugoror mazé zendilla jinis ókkol raké. Yíanore honó jadugor hoó no za, yían óilde Arkan decór ekkán sóbut. Arkan decór mazé ki ki accíl iín, ze Arkan decór kafer ókkole Bormar Mogole musolmanor oitijjo nosto goríbolla, musolmanor itihas nosto goríbolla, furana furana jinis ókkol báñgiyóre tosnos gorí félaiye. Ó Arkanor kafer ókkol, Mog ókkol, Bormar Mog ókkol, zibonolla monot rakíba. Arkanor itihas cúdu 1 bosór no, 50, 60, 70 no, 100 bosór no. Sahabaye keram ókkolor zomana óite loiyóre Arkan decór mazé musolmanor sóbut asé né náki nái? Sára zibonolla monot rakíba. Sára duniyar kafer ól beggún miliyóre zodi Arkan decór oitijjo, Arkan decór sóbut zodi, Arkan decór sinno, musolmanor sinno, eçé musolman aiccé de yían zodi nosto goittó sódde óile, ar kudurot nái, ar cókti nái. Musolmanor itihas fura duniyar anase kanase beggúne sinit faijje. Kemp 18-or zaga yían dekíle uggúa dudór fuaye sinit faribó de. Arkan dec, añárar dec, Arkan dec, añárar dec, añára Arkanor, Arkanor itihas, Arkanor jinis, Arkanor doloin, Arkanor tal, Arkanor filet, Arkanor dheñ, Arkanor somosto oitijjo beggún ainné. Alhamdulillah, zaráre Allah taala e aidhiya gán diyé, zarár dhemake, zarár breine ettór ekkán hédmot goijjé, Allah taala tarár fuzzíaindóre Kuranor háfez, boro alem, boro mufti banai, e maa baf íinoré Kuranor háfezor baf, alemor baf banai, fuzzíain alem no tákileyó Allah taala ítarare ulamaye keram ókkolóre zendilla mortoba ola Allah dibo hoiyé, nobi ólor fore Allah taala manúic íinoré hácor gorouk, amin hoó. Hoto boro ekkán hédmot goijjé hoitó fare né? Eçé golile onottún Arkanor monot foribo. Mazé mazé beraitó zaiyó né de. Mazé mazé fuzzíain loi beraitó zaiyó. Gura gura fuain só morotfuain torotfuain tákile átot loi beraitó zaiba. Hé abar bour uddá átot loi no zaiba. Bour uddá átot loi za cúru goille fark banai félaibo dóriyoré. Iya asé de fark na fark ói zaibo zaiyó. Bangladecor mazé bout zagar mazé fark asé de né? Aikká, Rengun cóhor, Dhaka, Teknaf bout zagar mazé fark asé. Íin zodi cúdu manúic zai zai saitó, otóba ek háftar mazé maiyafuain ar ek háftar mazé morotfuain endilla uggúa thík goittó, tohón foriskar tákito. Yá maiyafua edde morotfua duníyan átot loiyóre goli faranor zette ejazot diyé, eçé fak accíl né de ki ói giyé, nafak ói giyé. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, e kemfor bútore Arkanor musolmanor ekkán sóbut, Arkanor musolmanor ekkán dolil banai raikké de, dhoilla bodhoilla jinis ókkol banai banai ere zaráre Allah taala sóhi mezaj, sóhi tortib loiyóre Allah taala brain ola banaiyé, eto boro ekkán hédmot goijjé, Allar waste zaga yíanoré nafak óito no diyó, dekí dekí zaga yían aga fore, manúic ókkol eçé beraitó zaibo, saitó zaibo, sai sai ere itihas ókkol dekíbo, decór furani uçíbo, eçé mazé mazé hátun ítarare átot loi golibo fán lage saiyó. Goilto noiddo. Zodiyó maiyafuaindóttun saá forer en hoilé, zaga yían zehétu dami ói giyói, eçé moloi ókkol zadde dekír. Añárar imam sáb huzure saitó giyé, alhamdulillah, dina Facebookot dekílam de, imam sáb huzure, abar sáb huzur giyé dekílam. Ítara giyé de dekí añáttun azzú laiggé, Allah. Imam sáb huzur tará saitó giyé tóile dami zaga no né na, jinis bála no né, hono háraf jinis nái. Añí eddin zaiyóre sait fari né sai, incállah. Niyot gorí de eddin zaga yíanor mazé beraitó zai, jinis ín beggín sai, Arkanor furani dilor mazé aní, Arkanor manúcolla zene munajat gorí sai, Allah taala toufik dan gorouk, amin hoón. Zaga yían dekí de aste aste ki óibo? Dami óibo. Allar waste maiyafuaindóttun zodi saibar están banaitó mone hoó de óile onora deiban de ki zaga yíanor acefacé ki bonibo, notun notun duan óibo, fark óibo, boibar están óibo, sáti diya siyar óibo, deiban de zaga yían aste aste dami banaibo manúic ókkole. Yían endilla zaga de etolla. Allar waste maiyafuaindóttun zodi saá forer de óile tarík thík goríba. Tarík thík gorí, cómbar óite mongolbar foijjonto maiyafuain báide kessú goli faitto no óre. Ar mongolbar óite loiyóre aidde cómbar aái foijjonto cúdu morotfuain góli faribó de, eçé ki gorí no faribó? Maiyafuain. Endilla ekkán thaim thikel thík gorí goijjó. Ar noóile beggín fúañra goródde óile fak zaga ki ói zaibói de? Nafak ói zaibói. Muhtaram dustó ahbab ól, maiyafuaindóre Allah izzot wala banaiyé, kintu maiyafuaindóre zodi one kissú zagar mazé cámil gorón de óile, maiyafua ek motot cúru céc agagura nafak gorí diya zaibói. Allah maiyafuaindóre to fak zagat táibolla hoiyé, izzotor zagat táibolla hoiyé. Bedoilla zagat loi zaile fak zagare nafak banaiya zaibói tolla. Hár ekkán notun hás, hár ekkán notun jinis, hár ekkán notun sistem, hár ekkán notun aitem, yiánor mazé one morotfuaindór zaibar onumoti asé, kintu maiyafuare fúañre loi zaibar onumoti donottú ekka dure tákiyo, basi tákiyo. Maiyafua fúañre baijjé de óile, zendilla niki morotfua eka nomás forer, córiyotor mosala. Córiyotor mosala, uggúa morotfua eka nomás forer, éçe zaiyóre maiyafua uggúa zaiyóre gaa lagai de giyói. Gaa lagai di di anor harone hár nomás báñgi giyói? Morotfuar nomás báñgi zagói. Maiyafua uggúa, morotfua uggúa nomás forer, éçe zaiyóre maiyafua uggúa zai ki bazai diyé goi? Gaar gócan diyé goi. Hoóde cáte cáte gaa gócan diyé de hone? Maiyafua. Nomás báñgi giyé de hár? Morotfuar. Etolla maiyafuain eto kothin zati, Hózorote Musa alaihissalatu wassalamor zomanat sorboprotom fetna cúru óiye de maiyafuain diyóre. Hono maiyafuain hóraf de no saiyó, gór goil de no dibo dóri ebbare. Maiyafuaindóre Allah dami banaiyé, izzot wala banaiyé. Maiyafuaindóre Allah en takot diyé, en cokti diyé. Zamai górottún góledde, mukór mazé gam, kualottú gam thepper thepper forer. Ki hoóde nam muk hala, hána háiye né no há, hono maijjé né keén goijjé no goré. Duniyair mazé zoto ferecani lahek hók na keno, maiyafuare Allah en ekkán takot di foida goijjé. Maiyafua zodi cúndor gorí zamaire bukot loi gúm zadde óile, morotfuar 70,000 kisímmar thenchon muhúrtor bútore céc gorónor takot Allah uggúa nekkar maiyafuar sínar bútore, feçor bútore, matá óite theng foijjonto Allah golai diyé né naki no de? Tóile maiyafuare izzot gorá foribó naki no foribó de? Maiyafuare beizzoti óibolla foñtot kella átot dóri añththa laiggó, bazarot kella zaito laiggó, farkot kella beraito loi zaito laiggó. Etolla izzot walare izzotor zagat rakíba, izzot wala bonibo, beizzoti zagat loi zaile beizzoti bonibo. Ó fordanocin maa bonain ól, óito fañs sánottú añí cúdu ekkán hoit faijjí de, izzot wala bointo mone hoilé, onora onorar gunáre zahér no goríba, guná yián maincór sámne boyan no goríba. Aijja ebéça fólana zagar mazé gelam, dekílam de ki uggúar giyé de eçé, uggúar eçé, góli giyé de ar uggúar eçé, giyé de uggúar eçé, muúntu fori giyé de ar ezzon. Tóile guná arekkán zahér goijjé. Tin sair zon boiccé, hoóñtte 3 bosór age fem goijjíl, ín baade 3 bosór aái baade, íbattú fua biya di baade tinnúa fua ói giyói. Eçé etodin baade zodi guná yián zahér gorédde óile, bole de guná tottú yián kiyamotor maçór din sógi hoileyó, nasógi hoileyó, maiyafua íbare sámne aní, Allah taala tui gunágar bonda, zetukkún foijjonto yiánor proman dahái di no faros, proman daháileyó, no daháileyó, Allah taala toré thúni loiyóre kiyamotor maçór din bole sára duniyar maincé deké fán mazóttu, fúam mazóttu bole toré jahannamor síyol diyóre toré bañdí rakíbo, nauzubillah. Tóile ebar guná zahér goró na, tuhumot lagó na maincór maiyafuaindór. Eçé kessú gorí no fare deri, ítar gorib de tolla. Kéla solibó de hoçé de, kiyamotor maçór din thúni ín endilla óibo de no ya. Eçé óile te elan di tuáñra nomás foittó aiyé de, hodún elan di zuri zagói, thúni ínor mazé borkot asé. Jumar nomás foittó aiyé de, eçé elan dile hodún dur gúm zai zagói. Eçé sokina nazel, rahámot nazel mosjidor mazé. Ar kiyamotor maçór thúni ínor mazé rahámot nazel óito no. Kiyamotor maçór thúni ínor mazé rahámot nazel óito no. En síyol diyóre onor hátor mazé beçi bañdé kiyamotor maçór din sai táibo. Bole de síyol íne tuáñr hát yián no siribo, síyol íne tuáñr hátoré, ki hoó de uggúa maincóre, gorure gaada dóille, gorur zodi ál sódde óile, íbar goddana yián nosto óre naki no ze? E goddana nosto ói de, óttu zodi abar zodi nakol zual tuli dedde óile, ekka ekka hosto faibo né, beci hosto faibo ze? Bout beci hosto faibo. Tattún aró bole beci hosto lagibo. Ziba jahannamor kiyamotor maçór din íbar hátor mazé ki berai dibo? Jahannamor agunor síyol berai di thúnir mazé bañdí rakíbo de. Íbar cúdu córirot betá lagibo de no, íbar hát yián mone hoó de siri félai dito. Allaré hoibo, Allah, ó Allah, يا مالك ليقض علينا ربك. Ó Allah, jahannamor daruwanoré hoibo de, ó jahannamor daruwan, Allar hañsé hoónor takot tuáñrattú nái. Allah tuáñrar hotá no fúnibo. Tuñí ekká añárálla cúfaric goró na. Allah añárar bisargán ekká toratori gorí félaito hoón. Allahu Akbar. Endilla muckilot félai dibo de ói maincóre, ze maincé duniyair mazé honó maincór tuhumot diyé, honó maincór gibot goijjé, honó maincór cekayot goijjé, honó maiyafua morotfuar izzot nosto goijjé. Etolla Allah añára beggúnoré maiyafuaindór izzot nosto gorónottú Allah añáráre tuhumot doónottún, gibot gorónottú, cekayot gorónottú hefazot formok, amin hoón. Tóile kompiutar wala hodún bála asé, hodún ki asé? háraf asé. Ó bái nol, musolmanor fuain né, tui kompiutaror duanor mazé dhum dhum Estefanir gan, ki hoó de Kazolir gan, Hindi gan, Bangla gan, ki hoó de Urdu gan, Barmis gan, zoto dhoilla gan ókkol asé. Ín tottú ek fuçar de corom no lage de no niya? Tui bazaror mazé dhum dhum awaz diyóre, fura bazar agagura hóbor ofan gorí, tottú endilla goríyore, endilla gorí Allar dhor nái de tui keén goríyore awaz ín dit faros? Tottú uggúa maincóre corom no lage? Tor baf muúntu aiccé, tor dada muúntu aiccé, tor nanar boyos ká, tor dadar boyos ká, bura manúic, murubbi, alem, muháddis, mufti, tobligi sáñti, tor muúntu áñçi zar né náki no zar? Tottú tarfore yó corom no lager banda. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Tui banda guná goitté goitté tor sinar mazé hala dhak lager de tui hoi no faror. Tor dhíke bohú kompiutar ola, tor dhíke bohú lepthop ola, tor dhíke bohú dhoóñr mobail saloya, tor dhíke bohú saun boks bazoya manúic, saun boksor suis musuri dibar somot duniyaittún entekal óiye de asé. Tor dhíke bohú manúic kompiutar dóriyóre boi táikke de obostár mazé, karon átor mazé lagiyóre zeddúrot asé eddúrot moijjé de manúic asé. Tor dhíke bohú lepthop saloya, mobail saloya, hanor mazé hedfon diyóre gan fúnoya manúic. Tor dhíke bohú manúic hedfon ganor mazé, hedfon hanor mazé golai diyar mazé mori giyé de asé né náki nái? Tottú ehóno dhor no lager, ehóno dhoóñr dhoóñr nas gan diyóre nize guná gorór de gorór, bazaror manúic zuún asé, góror acebacé manúic zuún asé, ín beggúnoré keéngorí tui gan fúnor? Etolla ek nombor ki guná no goijjúm ze? Guná goríyore ki no goijjúm? Zahér no goijjúm. Guná gorí ki no goijjúm ze? Zahér no goijjúm. Otóba eén guná no goijjúm ze guná zahér ói zagói. Faijjúm né incállah? Dui nombor amol, mere muhtarom dustó buzurgó, one zodi honó nek amol goijjó de óile, nek amol yián tui manúicor sámne zahér no goris. Dui nombor ki ze? Ek nombor ki? No mater? Guná ki no gorón? Dui nombor, nek amol goijjé de yián ki no gorón? Zahér de fúni no táikko, beskut teskut dibo né cécottú náki eçé no de? Ín no dibo bóle. Ene tana aiccó hísabe ín fúni zai, ín beskut ttu ar bout moza. Yad goríba, ín fúnile manúicor zindigi cúndor ó. Beskut dók no dók, beskut dile to beskut óla boi táikke, eçé beskut no dók, dóile oinno mikká to beskut teskut de. Beskut no dók dóile góror mazé háli áte za foribó. Gúmo nosto, fójoror nomaz nosto, beggún nosto ói zaiboi. Dui nombor mazé óile, one nek amol goijjó de óile, nek amol yián maincór sámne zahér no goris. Mere muhtarom dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, hono manúic zodi manúicore deháibolla nek amol goijjé de óile, manúic íba cirik guná goijjé de goijjé, manúic íbar amolnama beggún furi sái ói zaibo, nauzubillah. Goijjé de bála amol, diyé de waz fora, dilor mazé zodi táke de óile, añí zodi waz fora diyí de óile maincé añáre muhábbot goríbo, añáre waz fora diyí de óile maincé añáre muhábbot goríbo, gom manúic hoibo. Ítare to waz fora diyé en hoiyóre maincé añáre muhábbot goríbo. Bout manúic ól asé, duniyar maincóre deháibolla waz fora kayem gorédde asé. Duniyar maincóre deháibolla mosóidor mazé simet diyé de asé. Duniyar maincór muúntu dancíl goróya, dan háirat goróya bonda hoibólla mosóidor mazé hédmot gorédde asé. Mosóidor mazé thuni diyé de asé, bera diyé de asé, thoin diyé de asé. Manúicore dan háirat gorédde asé. Ín bad diyóre zoto dóilla nek amol asé, e nek amol ín zodi one gorónor fore zodi abar maincór muúntu zahér goródde óile, añí ín goijjí, ún goijjí, ín goijjí, ín goijjí, ín goijjí, hotái hotái tin rastar muát, bazaror muát, duanor siçot, duanor kunat nek amol goijjó de yián maincór muúntu zaiyóre kual zaitto laiggó. Kualar mazé sáda foijjé de, ecrákor nomaz fori aiyér de. Maincór muúntu zaiyóre nakor matainnát balu foijjé de ín zaitto laiggó. Maincé yián buzé fán, añí cástor nomaz fori aiyír. Maincé yián buzé fán, añí tobligot giyí de, tobligi hoibólla tin din, hoddin nomaz foillám ar nomaz no foillám. E nomaz ín to Allaré deháibolla no, bondare deháibolla. Nek amol gorí zodi maincór muúntu zodi zahér goródde óile, ó manúic, tuñí cánti no faiba. Nek amol gorí zodi lukai rakédde óile duniyait izzot wala, akératot izzot wala boniba. Bohú manúic deha za, fonná foredde buzá no za, íte elómdar ne bála óibo né náki hóraf óibo. Fonná foredde, fonná zehénor mazé no aiyé, mukosto no aiyé. Ustador muúntu házira di no fare, iskulor mazé sáror, tisaror muúntu házira di no fare. Ó mastor sáb ókkol, ulamaye keram ókkol, onorar hañsé añáttu aró beci dolil asé, zará fonná foraito laiggó mosóit, modarasat, iskulot, kolejot. Bohú fuain foribecor mazé gobi no zane, kessú no zane. Moloi ónor fore, mastor ónor fore, Allaye íbattún ettottor hédmot lor, zin ustad ólor kolfonar baire. Tóile buzá zadde, íba talebe elóm obostár mazé eén kissú amol goijjé, zin ustade no deké, faijja maincé no deké. Allah íbar amol inor usila íbare izzot wala banai diye né náki no de? Añárar fuare fotuwa bibagor mazé, iftar mazé fora leká goijjé. Lekí no zane, nize forikká aile lekí ditam. Nizor leká nize lekíyore fas ói no faitto. Añár dhákottún fisottún boi de bondú fotuwa bibagot muftir kursor mazé. Moulana sábore lekí di diyore fas goraitam. E moulana sábe fún der de, "Huzur, ó bondú, añí cúdu sóñço jomator kitab foraidde no, doura hádisor kitab añí bondar kualor mazé nosib óiye." Subhanallah. Ziba lekí no zanito, íba hono Buhári Córif foronor mustahik no. Ziba zoban dara uggwá hádis boyan gorí no zaner, íba hádis foronor zuggota íbar bútore nái. Allah íbar hono ekkán gufoniyo amolor bútore sai, amolor mikká sai, Allah íbattún Buhári Muslim Córifor hédmot lon né náki no lon? Etolla dami bointom no hoódde óile, izzot wala bointom no hoódde óile, eén kissú nek amol goríba, ze nek amol maincór muúntu zahér no goríba. Hoón giyé ze? Ek nombor, guná goríyore zahér no goríba, zahér baire guná no goríba. Dui nombor mazé óilde amol goríyore, nek amol goríyore maincór muúntu no deháiba. Tin nombor mazé óilde sódka goríyore maincór muúntu fakabazi no goríba. Sódka, nek amol, sódkar bútore nek amol asé, kintu kitab ola, "La tuzhir sadaqatak." Tor sódka ziyán asé yían tui maincór muúntu zahér no goríbi. Ó fordanocin maa boinain ól, eén eén dancil manúic ó asé, ze maincé mosjidor imam sáfor beton cúru óite loiyóre céc foijjonto solat de, endilla nami dami manúic ó asé né náki nái? Tobligor jomatot giyé silla tin silla dedde foicá nái, cúru óite loiyóre céc foijjonto nizor thiañ diyóre silla háçai anedde endilla manúic asé né náki nái? Mosjidor mazé fen di no farer, 10 fenor homti asé, nizor thiañ diyóre 10 fenor bebosta goijjé de manúic asé né náki nái? Mosjidor mazé simentor homti asé, mosjidor mazé sáni di no farer, thoin di no farer, jainamaz kini no farer, kissú manúic asé de uggwá no, za lager beggún di diyóre solat de manúic asé né náki nái? Kintu ere bútore sódka gorónor fore kissú manúic ól asé de, sódka goijjé de yían zette manúicor muke muke no óiyo, maincé zette boyan no gorér, bonda íba rastar muát boi, mosjidor kunat boi, mosjidor siḍot boi, jumar nomaz foitto aite zaite, mosjidor nomaz foitto aite zaite, añí yían goijjí, yían di, yían sódka goijjí, forinna fuain fonná forai, omuk mosjidor mazé sóol di, zakator thiañ di, folana iín goijjí, iín goijjí, eén hoiyóre sódka goijjé de, sódka yían zodi zahér goijjé de óile bonda, tor amolnamar mazé za asé beggún dóngco ói zaiboi. Cúdu dóngco óibo de no, tor duniyai yó borbad, ahérat ó borbad ói zaiboi. Kiyá? "Faman tasaddaqa yurai faqad ashrak." Ó bonda, sódka goijjó de, manúicoré deháibolla sódka goijjó de óile, tui bonda cirik guná goijjós. "Wa man yushrik billahi faqad harramallahu alaihil jannah." Cirik guná goijjós de etolla tor duniyai yó borbad, tor ahérat ó borbad goijjós, nauzubillah. Tóile tin nombor mazé óile sódkar amol goijjé de óile, sódka goijjé de óile, yíanoré ki no gorón? Zahér no gorón. Hoón giyé ze? Ek nombor, guná goijjé de yían ki no gorón? Dui nombor, nek amol goijjé de yían. Tin nombor, sódka zatiyo hono jinis goijjé de óile yían fohór no dahón, maincór muúntu boyan no don, zahér no gorón. Erfore sair nombor amol óilde, Onottún Allar hañsé hañdite, rañdite de, hañdite, hañdite, sokor faní felaite, felaite, ze fuain onor góror mazé nosib óiye, házar házar manúic ól, uggúa maiyafua biya óibolla, uggúa morotfua duniyar mazé aibólla, lak lak tiañ hóros gorér né náki nogorér? Añár sokor deha Koksbazaror ek nek bonda, cúdu lak no, nizor somfotti beggún besi, nizor bildingor flat foijjonto besi, somfot beggún besi, Amerika, London, Japan, Hindustan, India, zaga bozaga zamai bou dunúzon sikitsa gorér. Aij foijjonto 60 bosór, 50 bosór boyos ói giyói, uggúa maiyafua ók, morotfua ók, fuaindor malik boni nofaré. Tóile fuain ín Allah taalar rohomot. Allaye zare saá tare morotfuain dile de, maiyafuain dile de, zare saá tare fuain de, zare saá tare baza banai raké. Ó fuaindor malik boinno de maa baf ól, onottú dami bointo mone hoódde óile, izzot wala bointo mone hoódde óile, 4 nomboror amol óile, onor fuaindor zodi hono aib deikko de óile, aib yíanore faijja aijja maincór muúntu zaher nogoijjó. Bohú manúic ól, bohú maa de baf, fuaindor sóijjo gorí nofari, bordaicto gorí nofari. A ma, fua maattún sokor faní zorer, bafottún sokor faní zorer. Ó ma, tottú sokor faní zoilleyó, ma, tottú sokor faní zoilleyó, tui itarar zodi zaher, itarar guná yián duniyar maincór muúntu zaher nogoilleyó, tui maa de bafottún sokor faní zoijje de yíanor usilai e fuain dóngco óibolla ar kessú nolaibo. Tottú kuttún sokottún sokor faní zoijje de, tor nakottún faní zoijje de, duror mazé Allah naraz ói giyói. A ma, tui abar tor fuaindor birodita hotá, fuaindor hotá, itara górot, uitara górot, tui zaiyóre bonnai, tui nozurai, fuaindor bonnai safalai nogorí, tore Allah taala izzot wala banai dibo, somman wala banai dibo. Tui maa de bafe zodi fuaindor hoctó faiyóre, hotá yián zodi tui maincór muúntu zaher goródde óile, házar óileyo to fuain suain, 1 bosór noóile 2 bosór óileyo, 3 bosóror matát óileyo, 10 bosóror matát óileyo, fuain zin naformani goijjé, ín beggún ek somoi maa de bafor bukor mazé abar ferot aiyé né náki noaiyé? Ó maa de baf, ekká gorí betalla óirar, tor fuaindor bonnai maincór gáñçar duare goijjós de, fuain suain to ehón gom ói giyói, hotodin fore gom ói giyói. Kintu tui maincór muúntu bonnai goijjós de yíanollai tor uzon homi giyói, tor weight homi giyói, tor somman homi giyói, tui somazor mazé zeikka zeikka beizzoti óibi. Haron ki ze, fuaindor aibor hotá maincór samne ki goijjé de tolla ze, zaher goijjé de tolla. Etolla hoó de, لا تظهر عيوب أولادك. Tor fuaindor aib ziyán asé yían tui duniyar maincór muúntu zaher nogorí. Tóile 4 nombor ki ze? Fuaindor aibor hotá ki nogoron ze? Zaher nogoron. 5 nomboror mazé óilde, لا تظهر عيوب زوجتك أو أزواجك. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, 5 nomboror amollan zara biya cádi goijjó, kiyal rakíba. Ó musolmanor morotfuain ól, musolmanor maiyafuain, biyata maiyafuain morotfuain ól, zamai bouwor dormiyanor mazé mazamazi hoziya fozat one náki no? جو زیادہ جھگڑے گا، وہ زیادہ محبت کرے گا۔ Ze bouwe bicí gono gono hoziya dibo, maiyafua íba tuáñre bicí muhábbot goríbo. Hoziya dui forokar, ho forokar? Dui dhoilla hoziya, ho kisim? Dui kisim. Uggúa hoziya óilde zamaire bicí muhábbot goré de, maze maze zamaire afon boli mone gorí, zamair dilor maze hoctó de. Kissú maiyafuain asé de, zamaire afon mone goríyore hotá beggín hoi fela. Kintu zamai hotá ín beggín ki goróya no, fúnoya no. Kintu maiyafua hoódde ki boli mone gorí? Afon boli mone gorí. Endilla maze uggúa hoziya óilo náki no? Ar uggúa asé de zamaire ducmon boli goríyore ki goré de? Hoziya de de. Tor górot táitam no, háitam no, loitam no, tor ma babar hotá fúintam no, tor bóinaindor hotá fúintam no, tor báiyaindor hotá fúintam no, e górot táikitam no, añáre ekká alada gorí zuda gorí de. Hoó na náki no hoó? Ibá óilde naformainna hoziya. Ki hoziya? Ibá naformainna hoziya, uwá muhábbotor hoziya. Ze honó hoziya zamai edde bouwor dormiyanor maze zodi zogora ódde óile, لا تظهر عيوب أزواجك. Fañs nombor or mazé tottú izzot wala bointo mone hoódde óile, tor aibor hotá, tor bouwor hotá, bouwor hotá zamaiye maincóre boyan no gorir. Zamair hotá bouwe maincór beçiyaindor cámne zaiyóre zahér no gorir. Hoddin fore zamai bou dunuzon gom ói zabi goi. Ar zone tor hotá, aibor hotá fúinne de yián, yiánor uore bót diyóre tore zena goríbolla cámil óibo. Bout maiyafuain de zamair aibor hotá zimmadar ókkolor hañsé, lidar ókkolor hañsé cámne zai boyan gore, gore náki no gore? En en manúic ókkolor cámne zaiyóre zamair aibor hotá boyan goijjé goi. Añár zamai añáre cúk di no fare, cánti di no fare, gúmot tái no fare. Añár zamai añár dháha aibar fuare fuare lulluicca ói zagói. Añár bisargán ekka gorí do. Ebar bisarke cúzuk fai, lulluicca sinta no goris, ehón ar cánti ar cánti óibo. Aññí ziyán hoiyum yían manibi né hoó? Aññí ziyán hoiyum yían manibi né hoó? Maiyafuar durbolotár hotá zeéñtte, morotfuar hotá zeéñtte, maiyafuar hotá zeéñtte bairor maincór cámne zaiyóre bisaror mazé foóñiccé goi. Hotodin fore maiyafua morotfua gom ói giyói. Bisar goríbar age age zamai bou morotfua dunuzonor dormiyanot gom ói giyói. Kintu zarar hañsé zaiyóre sodor bodor hotá boyan goijjó, íbaye tuáñre moote moote deké, maiyafua uba hoçé, ze maiyafuare zamaiye cánti di no farer, maiyafua íba to ferecanit asé, dukkót asé, e dukkóttu uddár goille sóab óibo falla. En hoiyóre íbar ferecanir hotá, íbar zamair aibor, íbar aibor hotá boyan goijjé de yíanolla, íbar wait homi aibó né náki wait baribó ze? Íbar izzot homibó né náki baribó ze? Izzot homi aái zaibó. Mere muhtaram dustó buzurgó, morotfuaye zodi bouwor hotá zodi maincór cámne zaiyóre boyan goredde óile, ó morotfuain ól, hotodin fore gom ói zabi goi. Kintu tui ekka gorí guccá laiggé de yíanolla, tor bouwor sodor bodor hotá maincór muúntu zaiyóre boyan goijjó, hotodin fore maincóttun beggúnottun tor bouwor foti niforot aigiyói, tor foti niforot aigiyói. Añára mone goijjílam de mufti sáb de mufti sábor bouwor dormiyanor mazé cánti asé. Mone goijjílam de muhaddes sáb de muhaddes sábor bouwor dormiyanot cánti asé. Mone goijjílam dhaktor sáb, injiniyar sáb, tobligi sáb, mastor sábor dormiyanor mazé, bouwor de dormiyanor mazé cánti accíl. Kintu aziya fúnidde tarár dóilla kuñciyalor zindigi goredde ar manúic nái. En hoitó loiyóre tuáñrar ocántir hotá, ferecanir hotá, aibor hotá zedin óite bair óibo, edin óite loiyóre maincé tuáñre lidar bana bondo gorí felaibó. Edin óite loiyóre tuáñr fice maincé nomaz foitte didabód goríbo. Edin óite loiyóre tuáñre mastor bana, injiniyar bana, dhoktor bana. Edin óite loiyóre tuáñr fice sár, tuáñre sár dhaha, tuáñre ustad dhaha. Edin óite loiyóre tuáñre lidar dhaha, tuáñre zimmadar dhaha. Manúic ólor kolobottún asté asté dur ói zaibói. Etolla hoódde, لا تظهر عيوب أزواجك. Tor zamair hotá maiyafua tui maincór góror mazé boyan no goríbi. Ó morotfua, tor bouwor hotá tui maincór cámne boyan no goríbi. Ek nomboror mazé guná goijjé de óile guná yían maincóre zahir bahir no goríbi. Maincór muúntu zahir no goríbi. Maincé deké fán no goríbi. Sakkí bone fán gorí no goríbi. Bazaror maincór beggúnore no fúnabi. Bolokor manúic beggúnore no fúnabi. Faijja aijja beggúnore no fúnabi. Bou fua beggún gul goríyore mobail no sabi. Dui nomboror mazé óile nek amol goijjé de óile yián zaher no goríbi, aññí yián goijjí, yián goijjí. Tin nomboror mazé sódka goijjé de óile sódka yián maincór muúntu fohóror sáñte zaher no goríbi. Sair nomboror mazé óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sair nomboror mazé óile tui morotfua, tui maiyafua, zodi endilla zamai bouwor dormiyanor mazé zodi hoziya ói de óile, hoziya yíanore tui maincór cámne boyan no goríbi. Arek nombor óile, maa bafe fuainde hoctó diyé de óile, ó maa, ó baf, tottú maincór sámne zaiyóre boyan gorá no foribó, tor sókor faní meçir mazé foijjé de, galot aiyóre foijjé de yá. Tui maar sókor faní aibár age, tui maaye kualor sám kuraiyót de yían tui óito loi, tor fuaindor halakiyot cúru. Etolla tui ziyán sór yían óibo, tor fuainde tore hoctó di de yíanor folafol faibo. Kintu maa de baf, Házar óileyo tor fuzzíyan, tui hoctó gorí biyayot de fuzzíyan, ek din na ek din tor kinar bútore firi aibó, tor bukor bútore firi aibó. Ek din na ek din tui fuzzíyan din loiyóre cántir hotá hoibi. Etolla tor uzon no home fán, tor izzot no home fán, maincór muntu zaiyóre bonnai no goríbi. Tor fuzzíyanin duniyait hálak óibo, ahératot hálak óibo. E ó musolman ól, fañssán amol onuzai zodi zibon haçot de óile, Allah pak Robbul Alamin onore duniyait izzot wala banaibo, ahératot izzot wala banaibo. من ستر عيبا في الدنيا ستره الله يوم القيامة. Muslim Córifor hadis, Buhári Córifor hadisor modde asé, ó duniyar musolman ól, hono musolman zodi musolmanor aibore cúfat de óile, bouwe zamair, zamaiye bouwor, maa bafe fuzzíyaindor, fuzzíyainde maa bafor aib cúfat de óile, Allar nobi formar, duniyar yián tu cúñçor hotá, kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé, moha bifodot foribi de halotor mazé, Allah pak Robbul Alamin tor dhoóñr dhoóñr aibore cúfaibo, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore fañsgán jinis hoiyé de, inore zahér no gorí, prokac no gorí, Allar sámne añára dami bonibolla, Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin hoón. Hás gorí fordanocin maa boináin ókkol, ó maa boináin ól, onora zobanor harone zamai hoctó fa, somazor maincé hoctó fa, fuzzíyainde hoctó fa, zamai bou hoziya diya foille, ek balucot diyo, ho balucot? Baluc, ek balucot, ek baluc no bana onora? Ek góror mazé baluc nái? Zamai bou dormiyane baluc uggúa diyo, eçe ekká moza asé, eçe ekká muhábbot asé. Saiyo baluc uggúa uggúa goillé, betaille óile mazkánottú façi zende félaibo, gór aggúa aní eçe tiya gerai dibo. Baluc uggúa goijjó, neçibolla baluc aggúa no fafán. Baluc lamba baluc diyo, zamai bou ek sáñte tákile, zamair niyac, ki hoó de, bouwor galot foille, bouwor niyac zamair galot foille, zamair sók bouwor sók loi mil hádde óile, bouwor sók zamair sók loi mil hádde óile, Allah eçe ekkán lutfot, ulfot, muhábbot raikké, alhamdulillah. Etolla ek balucot neçi saiyo, ek balucot gúm zaiya zamai bou zotosto foriman cesta goriba de, ek balucot gúm zaibolla. Allaye somazor mazé zoto dhoilla ferecani tuñí górot buk goríyore górot goilló, ferecani beggúnore Allah taala nestó nabud gorí dibo, alhamdulillah. Tolla hoziya diya foille, matamati diya foille, kusámusi diya foille, ek balucot neçiyore diyo, baár kole neli no diyo. Bohút somazor mazé ehón zeçé mahfilot zai, ó bazi ól, maiyafuaindor waz goitte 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 foila morotfuaindor waz goijjé de, zamaire dhahai dhahaiyore, moi moulovi sáb ibáre dawot do, moulovi sáb ibáre dawot do, en hoiye. Ehón zehetu maiyafuaindor hotá hoitte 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 ehón ar maiyafuaindor dawot no de, morotfuaindor dawot ehón. Age hoitó de, añáre bouwe hoiyé de, huzur, onor waz fúni dawot dibolla. Ehón ar no hoó, ehón górwala morotfuainde dedde dawot. Etolla sámne more maiyafuaindor hotá hoite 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 añárattún ar hoitó mon no hoó fán. Abir sommaze rastar maze maincé lot faiyé, "Huzur, azi ekká goríyore maiyafuaindor fordar hotá hoiyó na." E bolokor maze, ó Allah, cúdu maiyafuainde morotfuaindore zala din solodde huzur. Cúdu naformainna hotá, dhoóñr dhoóñr hotá, zamaire behétarami goredde hotá ín hotá. Cúdu e bolokor no. Zedún bolokor maze waz fúinto zai, eçe moulovi ól hodún sinnito goró manúic hodún tiyai huzur. Allar waste, ze góror maze zamaire hoctó der bouwe, zamai íba moulovi sáb sói goró huzur. Allar waste ekká goríyore maiyafuaindor hotá hoiyó na. Etolla, ó maa boináin ól, onora izzotwala, añára izzotor sáñte rakíto sai, fordawala, fordar sáñte rakíto sai. Allar nobi izzot goijjé, Allah izzot goijjé, Allah muhábbot deháiye, nobiye muhábbot deháiye, sahaba muhábbot deháiye, tabiin, tobe tabiin, aimma mujtahidin, ulamaye keram ókkol, imam sáb, hótib sáb, muháddis sáb, mufti sáb, mufassir sáb, beggúne maiyafuaindore muhábbot dehár né náki no dehár? Ar tuñí maiyafua zodi górot boi boi, azi nabinna zamair sokóttu faní ferodde óile, zamair kualottún gám felodde óile, zamaire 24 gónta dil hosora rakedde óile, ó maiyafua, tui tor sínar bútore fozaile amol guñça asé diri, tor sínar bútore behesti zewar guñça asé diri, tor sínar bútore muntahab hádis guñça asé diri, tor sínar bútore Kurani elóm, hádisor elóm asé diri, tor baf alem, tor baf muháddis, mufti sáb diri, tui dhoóñr nekkar maincór fuain diri, kintu tor amol cúru óite loiyóre beggún borbad ói giyé, nauzubillah. Zamair dilor maze bindu foriman hoctó zodi honó maiyafua dedde óile, nazayez torika loi, ki torika loi ze? Nazayez torika loi, honó maiyafua zodi zamair dilor maze bindu foriman zodi hoctó dedde óile, Húdar kosom gorí hoir, Allar nobir hádis misá noó, Allar nobir hádis onuzai maiyafua íbar somosto nek amol muhúrtor bútore beggún dóngco ói giyé, hoó de nauzubillah min zalik. Ebar do, hoctó do, osubida nai, do, osubida nai, zamair loi hoziya do. Etolla zamai ibá onor zibon, zamai onor zoubon, zamai onor zibon. Zamai onor zoubon, zamai onor zibon. Bout maiyafuaindóttun akól baçiyonor harone dháikka fataijja beçiyaindór hotá dóriyóre zamaire zala de asé. Iín óilde akól baçi maiyafuain. Zamair mukabalar mazé maa de bafor hotá uddá no mainte hoiyé de hóbor asé né? Córiyot buzá asé né onorattún? Zamair mukabalar mazé har hotá uddá no mainte hoiyé de? Maye hoódde, bafe hoódde, añáttu zerfuain aró biya no di buli táijje né ki de? Endilla zerfuain añára fote fote maincór zerfuain biya didde asé. Aá zagói, talak tui diya zagói. Maye tulá der, bafe tulá der, hono hono zagar mazé nak tuilla mikká baf, nak tuilla mikká maa eriya. Betailla mikká hudune beizer fuain den hoile hañdi zodi hoódde óile ebbe tohcá hotá. Yar age zamai, añárar madrasar dhák uggúa moulana sáb. Ór ógoror muhábbot goré, itaré muhábbot goré. Bou hóraf de, zamaiye barbar ór óre buzá. Abbajan, mamu, onoré zerfalla añí cói no fari, bordac gorí no fari, beggúne sabor gorí de, fiça de, fiçor sam tuli fela, sul añári fela, en hoó ya. Zettó ma, zerfua zettó hañde hañde, "Abba, ó ba, tui añáre hoçé diyós de," en zettó hoó, ama uldi giyói, buru gorí hoó, "Aá zagói, itar górot táa no forer, ehón aá zagói." Iín óilde nak tuloinna maa baf. Endilla foramorco no loito hoiyé córiyote. Maa bafor hotá yián tó omainno goittó hoiyé kitabor mazé. Endilla foramorcor harone tor zoubon céc, tor zindigi céc, ze zamaire saibólla, ze zamair fúañre gúm zaibólla, beggúnor muhábbot félai, ze zamaiye tore maa bafor adorot de félai, ere tor loi ere sine sine bazai ere tor muhábbot ere dhailló, itar muhábbot tore dhaille, e zibon yián dóngco goijjé, maa de bafor nak tuloinna hotá loi. Tóile maiyafua górot aiccé, hotodin anik cúndor gorí zalaiye, bafó buro ói giyói, maayó buro ói giyói. Zerfuain hodún górot asé, morotfuain hodún górot asé. Beggún obadi mora thutthui faiyó fán goródde fiáñra, fiáñra e zodi mora thutthui fadde óile beggúne bar goré náki no goré? Ibá etodin muhábbot ola accíl, maa accíl, baf accíl, maa zettó nái, baf nái. Ibá ehón ar suk añdá boni giyói. Ó maa de bafor betailla hotá dóri, góror dhahór sodor bodor maiyafuaindór betailla hotá dóri, fát gorí zamair górottu aigiyói, ekkán dami gór, izzot wala gór, ziyánor mazé ibar amolnama thík óito, ziyánor mazé ibar nek amolor bosta tákito, gór yián zettó félai ere aigiyói, 3 bosór zettó giyói, honikka ór ór saito no aiyér, maayó mori giyói, bafó mori giyói, muhábbot goríya nái, ór ór di faribó de manúice dehá no zar, ebar aste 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 ki hoó de undor meçi kuitta bano, dane bane meçi kuitta asé, hoçé morotfuain hondilla asé, hoçé zo, ki hoó de, ge sollamba mikká morotfuain asé, hoçé endilla raitta soroda morotfuain asé, ikká diyan dene náki no de ze? Tóile maiyafua bore 24 gónta gunar mazé cámil gora, ede har hotá loi? Maa bafor hotá loi. 24 gónta gunar mazé cámil ói giyói de, dhum mari giyói de, góror dhahór, sodor bodor, sodor bodor babi, sodor bodor bandobir hotá fúni maiyafuain bedellot foijjé náki no foré de? Ó maa boinain ól, onor cánti onor boro górot noó. Onor cánti onor boro górot noó. Zodi ói hoón dóile gom gorí búlot asé noó. Onor cánti onor hoçé górot noó, boro górot noó. Onor cánti onor zamair górot, onor zamair górot. Ín Allah endilla gorí foida gorí diyé de. Tui yián sári ere abar ocántir gór kiyólla ektiyar goror? Hé, zamai zodi zalem ói dile tóile alada mosola asé. Zamai zodi eén honó tuáñre hóti no gorér, zamai hotái hotái tuáñre sáribolla saádde no, zamai hotái hotái tuáñre laittaibolla saádde no. Hé zamair kissú hásolot háraf táke, kissú zamair sok lamba táke, tái buli ki one itar gottú aijja git faribi né? Íte baár kule sok lamba ódde yián íte guná gorér diri. Kintu toré to sári no fela, tor bugottú to alada óibolla no saá. Toré to uwais no raké, toré honó hána fina sára, hoór sára no raké, toré muhábbot Allah baki raikké to. Endilla óile zamai háraf óileyo no loris. Ziyán háraf illa buli tui neeliyóre arek górot zorgói, endilla háraf ittún aró tiri dhabol háraf imma de tottú nake muke uñí goi táa foribó. Allah añárar maa boinain ókkolore, zamai ólore beizzoti gorónottún, naformani gorónottún, zamai ólore hóti gorónottún basibolla toufik nosib formok. Zamai ólore muhábbot gorí, íbar zoubon, íbar zibon, íbar moron, yián mone gorí, zamair átor mazé estayi muhábbot, haçi no fare de endilla muhábbot kayem gorí, fiça dile fiçaiyó hoógguwa hái, ahérator mazé, jonnotor mazé húri in ókkolor zimmadar bonibó de yián sai, Allah zamair átor mazé muhábbotor sáñte zibon haçaibolla añárar maa boinain ókkolore toufik nosib formok, amin. Añára ziín hotá hoiyí modin aziya, Allah añára beggúnore amol goríbolla toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Waz céc ói giyé de, thaim beci ói giyé. Sual saili goríbolla beci lamba cómoi no di, tarfore zodi duiyan ekkán honikkattú táke de óile sual gorí fariba. Duiyan beci noi. Duiyan zodi honikkattú sual goríbar táke dóile sual óinire yar age añára goríbolla cúzuk di diyé sual óinire. Endilla honikkattú tákile hól gorí lon, imam sáb huzuror hañsé to ono córma no aitó laiggó. Elakar imam sáb de córma aitó mon no hoór. Duruttu aiccé de íbattú ekkán diyan fusár loi fere céc gorí ere añára munajat gorí fere sai. Endilla honó nekkar bonda asé né saide incállah? Amolor mazé thorop hádde. Sual buzái loibolla endilla honó manúic asé né sondo? Noóile baittar mazé munajat gorí félai mara. Onorare hoctho no di mara. Sai. Sual asé né ze? Nai. Tóile ekkán hoi diya na hoi. Ze honikkattú sual asé? Tákile hoiyon, osubida nai. Na córmaiyon. Fore zaire abar afsús lagibo, fusár gán no loilam. Goto bar uçíbo, maçor mazé iyát mahfil óibo. Mahfil céc gorí ibá de duñri zaite zaite fulic sek borabor giyé, direct duñri. Ó de añáttu hoite corom lagi, de tíayo na, añí ki félai aiccí buli de, añáttu dhor lagi, fisá firi de duñri. Huzur, huzur, ano. Sai di tui mosala mosala di buli. Ó nombor di duñrai de, añí de fulicor muntu aigi giyé, lami neli zai giyé, nombor lo, nombor loi re mosala fusár. Etalla foroborti zaire abar afsús lagibo, huzur to fusár gán no loilam hoó. Di muhtaram, monot raikkó. Namaz foribar somot de honó maincé foila sátor mazé kerat fora foredde, ere kerat Kul auzu birabbin nas fori félaiye. Ehón arek rakátor mazé kerat foille keéngorí foriba? Hontú foriba kerat? Ibá de ekkán de cécor gó mari di céc gorí di félaiye. Añí Kuranore ullai fori no fari buli hoór. Namazor mazé ehón sura nas bade na sura nai, zaiyum hoikká. Keén hon? Ullai diyan Allah hono, accá. Zettú ibá fori félaiye. Last zaire, lastor rakátor mazé zaire uldha uggúa foijjé. Tóile Kuranor kerat fora ki ói giyói? Uldha ói giyói. Hóde uldha foron nan, uldha foijjé de óile wajib torok óiye. Siriyal onuzai foron nan wajib. Uldha foijjé mani wajib ki óiye? Torok óiye. Tóile ki diya foribo? Sujudi diya foribo. Endilla no masala? Keén hon? Onorattu keén lager, sujudi diya foribo né? Hé? Sujudi diya no foribo. Kiyá? Namazor mazé uggúa asé de namazor wajib, ar uggúa asé de kerator wajib. Abar kiyal raikkó. Masala to cóto dhikká lage din, beggúnottu endilla ói táke. Uggúa óile namazor wajib, ar uggúa óile kiyór wajib? Kerator wajib. Namazor wajib, kerator wajib, hoçé óiye? Namazor wajibor mazé zodi tortibor hélaf ódde óile sujudi aiye, kerator wajibor mazé tortibor hélaf ódde óile ki no aiye? Sujudi no aiye. Monot táibo né, incállah? Kerator tortibor mazé, kerator mazé tortibor hélaf ódde óile ki no aiye? Sujudi no aiye. Tóile abar hoón to, kerat Kul auzu birabbil falakor fore Kul auzu birabbin nas fora foitto. Kintu ibá foila sátor mazé nas fori di félaiye, uldha ere ki mari diye? Falak fori di félaiye. Tortibor hélaf óiye de yián ki namazor wajibor tortib naki kerator tortib? Kerator tortib. Kerator tortib de tolla, ibáttu namazor mazé ki diya no foribo ze? Sujudi diya no foribo. Tobe ekkán mokruh óiye, ki óiye? Ekká gorí mokruh óiye, yián Allah taala honó dháttu sai ki goríbo ze? Maf goríbo. Tóile foila sátor mazé Kul auzu birabbin nas fori félaiye de óile, uldha gorí kerat fora za, osubida nai. Kintu zani fúni endilla no goron nan behétor. Hotát gorí zodi honó harone zodi ibá fori félaiye de óile, uldha ere ki fora zaibo ze? Kerat fora zaibo. Ó bái, iya masala iyát táibo né ze? Direct Kuran, sura nas fori félaiye de óile, namaz báñgi félaibo zaiyo. Ar ki foijjó man hoire kissú goríbar nai, namaz no báñgiyo. Uldha ere ki fora za? Kerat fora za. Sujudi yo diya foitto no. Farim né incállah? Masala céc ói giyé. Ar honó masala hoibar asé né? Rakón. Allah añára beggúnore masala ziín fúnni, Kuran hádisor hotá fúnni, amol goríbolla toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Cáh Alom né ze aziya waz fora di diba. To fuziyain. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ai Allah, gunahgar banda, siyakar bodkar banda Allah. Ai Allah, mubarok ekkán mac, Robiul Awwal macore samne loi, ai Allah, onor dorbaror maze hát tulli Allah. Meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Ai Allah, añárar guná maf goríbar age añárar ma baba, dada dadi, nana nani, attiyo sozon, negana gucthí ól, ai Allah Rabbul Alamin, janab Shah Alom sáfor Allah, amma jan só, ai Allah, zará kobor bacinda óinne koborot sai táke Allah. Ai Allah, tará beggúnor koborore jonnotor bagan banai do Allah. Ai Allah Rabbul Alamin, janab Shah Alom sáb Allah. Ai Allah, nas ganor onusthan kayem gorí faitto Allah. Fuaindor kúcir moukar maze bohú naforman manúic ókkole nas gan gorí manúic nasadde asé Allah. Onor nek bonda nas ganor bebosta no gorí waz forar bebosta goijjé Allah. Allah, nek amolor usila loi tar ma koborottún sai táikke de Allah. Ai Allah, fuainde ki foóñsar, ki amol gorer, yián takai takai asé Allah. Ai Allah, Fazail Amalor maze gótona bornona goijjé onor auliyaye keram ókkol Allah. Ma baf koborstanor maze suwab feçat táke Allah. Fuain zodi nekkar óile, suwab foóñsar óile. Ai Allah, endilla nekkar fuain félai giyé de, waz kayem goijjé Allah. Ai Allah, wazor maze nobir hotá hoó giyé, onor hotá hoó giyé, akabirin hozorot ókkolor hotá hoó giyé. Kuran hadisor zoto nek amolor hotá hoó giyé, zedún maincé fúni amol goríbo Allah, ítara zedún suwab faibo, ettún aró dhabol suwab tar mar koboror maze foóñsai do Allah. Ai Allah, raitkún foijjonto zara Allah gúmor bisana bad di, bibir fuañre gúm zon, fuaindor fuañre kéla hon bad diyóre ma hát tulle Allah. Bura dada dadi, nana nani, murobbiyane keram ókkol, ulamaye keram ókkol, tobligi sáñti ól hát tulle Allah. Sóto sóto talebe elom ól hát tulle Allah. Ai Allah, hono ekzonor hátor mikká sai, añára beggúnor hátore kobul gorí lo Allah. Ai Allah, onor hañsé foriyad Allah. Allah, Arkanor musolman ókkolore one takot diyon, cokti diyon, hañdibolla, añçibolla, háibolla, gúm zaibolla. Ai Allah, somosto cokti beggún diyóre, ai Allah, aziya 25 Agostor modde Allah, ai Allah, ulamaye keram ókkol só, sóto boro beggún onor dorbaror maze hát tuille sokor faní félai Allah. Ai Allah, ek ek student dekilam, ek kolejor student Allah, sombadik ókkole zette fusár gorer Arkanor somporke, ar zuan fuaiba sokor faní félar. Genocide ar fosónd no lager, ar bordac no óiyer hoi. Ai Allah, alem só, awam só, daktor só, mastor só, beggúnottún sokor faní foredde, hono ekzonor sokor fanír mikká sai Arkanor decóre musolmanolla azad gorí do Allah. Ai Allah, Arkanor musolman din rait zedún hañder Allah, duniyar hono refugee no hañder falla Allah. Ai Allah, waizin hozorot ókkol zoto boro munajat gore, Allah, fordanocin maye hañde, bafe hañde, zer fuainde hañde. Waz fúinte aiccí de ítara beggúne hañde, waiz ókkole hañde, en honó rait nái. Arkanor musolmanor rifuji ólor sókottún sókor faní no foredde en honó rait nái, Allah. En honó din nái sókor faní no forer, Allah. Onor sókor faní beci takotwar hoiyó de no, Allah. Ó Allah, Arkanor musolmanor sókor fanir binimoy Arkanor bútore ze kafer ókkole zalar, kafer ókkolore zalai furai sai banai do Allah. Ai Allah, idún manúic gór sári, bari sári, ai Allah, kemfor hóde zaga yíanor bol kélar filor mazé házar házar musolman ek zaga zoma ói. Ai Allah, elomdar ókkole yó hañder, elom sára gine yó hañder Allah. Ai Allah, iín honó duniyar maincóre dahái de no, sáte sáte one yó deikkó de no Allah. Ai Allah, Arkanor musolmanore zodi one Allah, samne somoi aiyér dinor mazé zaga hára, zomin hára rakón de óile, añárar fuziyan beggún fosim decót zai kiristan boni zaibo, Allah. Allah, ze moksod loiyóre zomin háraye, ze niyote zominottún far óiyore Bangladecor zominot aicce Allah. Hái Allah, e zominot aiyóre boro boro alem, boro boro mufti, muhaddes ól hárai Allah. Ai Allah, e zominor mazé Allah, ze mosjidor mazé waz gorir Allah. Ai Allah, e mosjidor dháke uggwá emon onor Allar woli accíl Allah. Tarar fuziyan ehóno zibito asé, tar nam Mufti Abdul Mannan sáheb. Ai Allah, zibar samne boi bohu elom hásil goijjí Allah. Ai Allah, Arkanor zominor Cilhali Noiyafara hóde zaga yíanor mazé bohu boro ekzon alem accíl Allah. Ehóno foijjonto zar hédmot batacor mazé zibito asé Allah. Tarar fuziyan zibito asé, Malaysiar zominot asé, ei zominot asé Allah. Eto boro alem to ar decor dan dháke yó dahá no zar, bam dháke yó dahá no zar, uttor doine dahá no zar, fuk focime dahá no zar, emon boro boro alem ekzon ekzon zodi céc ói zagói Allah, zati rahabar sára ói zaiboi, kafer ókkolor gulami gora foribo Allah. Ai Allah, boro boro muftiyaine keram ókkol Allah, muhaddis sáb Zubair sábor cehera dahá zar. Muhaddis sáb Maulana Abdur Rohim sáheb, Maulana Kobir sáhebor cehera dahá zar. Ai Allah, muhaddis sáb Maulana Saleh Ahmod sáhebor cehera dahá zar Allah. Aró zoto boro boro muftiyaine keram ókkol, ai Allah, muhaddisine keram ókkol Allah, zarar nam hoibar suzuk no fair Allah. Arkanor zominor híro ól ehóno foijjonto ziyata asé Allah. Tara zibito tákite Arkanor musolmanore Arkanot zaibar ekkán rasta gorí do Allah. Ai Allah, alem ólor zodi fokas no táke, alem ólor zodi lidari no táke, alem ólor zodi kaede azom no táke, alem óle zodi rasta no dahá, Arkanor musolman zominot zaiyóre hono faida no óibo Allah. Ai Allah, boro boro madrasar mazé fonná foraidde mufti ól, muhaddis ól. Ai Allah, duniyar mazé ziyata tákite Arkanor rahabar toiyar gorí do Allah. Arkanolla zara fikir gorer, maçe moidanot, decót bidecót, ostro dóijje, hátiyar dóijje Allah. Sóhi torikale zara maçe moidanot ham gorer, tarare kamiyabi nosib gorí do Allah. Ó Allah, aziyar wazor usila loi añárar maa boinain ókkolore fordanocin banai do Allah. Zamair hédmot goróya banai do Allah. Morotfuain ólore bouwore muhabbot goróya banai do Allah. Somman no saá de en hono manúic nái, izzot no saá de en hono manúic nái. Añára zara hát tuli beggún izzotor muhtaj, sommanor muhtaj. Ze fañssán amolor hotá hoó giyé, iín onuzai añárare zibon háçaibar toufik diyo Allah. Ai Allah, tobligi sáti ól hát tuille, murubbiyain ól hát tuille Allah, fordar bútore maa boinain ól hát tuille. No zani hon góror zamaire bouwe zalar, bouwe zamaire zalar, fuain maa babore zalar. Ai Allah, tarár góror mazé cánti nazel gorí do Allah. Ai Allah, Robbul Alamin, one Arkanor musolmanore muhábbot goró de etolla one zomin faronor fore zaga zominor mazé, ai Allah, rifuji óile rifuji hánar bebosta goijjó, táibar zagar bebosta goijjó Allah. Arkanor musolmanore muhábbot goró de one Allah. Arektú muhábbot gorí Arkanot zaite zoto amol asé beggún goríbolla toufik gorí do Allah. Allah, Arkanor musolman Allah, one kaferor decóre asan gorí no do. One Mokka Modinar rastare asan gorí do Allah. Ai Allah, bohú manúic, ai Allah, onor dorbaror mazé labbaikor entezar asé, one no dhakile zai no faijjum Allah. One zare zare dhako, íba onor Mokka Modina zai faribo. Arkanor musolman Allah, zibone ekbar óileyo añí gunagar cóo. Arkanor musolman ól zara hát tuille Allah, zibone ekbar óileyo onor Mokka Modina ziyarot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, Agost macor 25 tarik aijja Allah. Musolman ókkol onore ze jiníccán buzáiye, ze jiníccán zahér goijjé, ai Allah, musolmanor dormo óite loi, mal jan óite loi, beggúnor hefazot táke fán one musolmanor duare kobul gorí lo Allah. Ai Allah, añára zara hát tuilli monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Ai Allah, Cáh Alom bái onor dorbarot hát tuilli Allah, maa hára siyór boni hát tuilli Allah. Allah, añára zara maa sára, baf sára, dada dadi, nana nani, ór óri sára hát tuilli Allah. Allah, añárar maa babar gunare maf gorí do Allah. Zominot félai giyé de ítarar koborore behestor bagan banai do Allah. Íbar fuain dore nek amol goróya banai diyo Allah. Cáh Alom báiyor bibi bacca fuain ókkol góror mazé zara asé Allah, maa boinain sóho, egana gucthí sóho, aicca baijja, dhákor dandhak bandhak beggúnor gunare maf gorí do Allah. Fua íbare nekkar dindar porhézgar banai do Allah. Ze fua íbare samne rakí aijja waz fora kayem goijjé, bacca íbare háfeze Kuran, mufti, muhaddes bonibar toufik diyo Allah. Ítarar góror mazé cántir batac nazil gorí diyo Allah. Zamai bou dormiyanor mazé ulfot muhabbot barai diyo Allah. Ai Allah, babar hayator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, somosto musolmanore tobligi banai diyo Allah. Ulama ekram ókkolore fosondo goróya banai diyo Allah. Zedún biyaraimma hát tuille, somosto biyaraimmare aramiyot nosib gorí diyo Allah. Bina duce zara ziyolhanar kodi boinne hálasiyot dan gorí diyo Allah. Mosóit modorasa morkozore kobul gorí loi Allah. Ai Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí loi Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. برحمتك.